ürituse lõppu osalejatele registreerinud osalejate e-mailidena. Kui teil tekib webinari hetkel mingi vältel küsimusi, siis et asja hoida veidi rohkem interaktiivsena, siis võite kindlasti esitada küsimusi kirjutades need chatboxi. Mina siis omalt poolt hoian chatboxi silma peal ja kui teil tekib küsimusi esinejatele, siis ma loen need ette ja siis esinejad saavad peale oma ettekandeid teie küsimustele vastata. Meil algselt oli tänane üritus planeeritud tegelikult laivis läbi viia, aga siis ma oleksime saanud seda teha 50 inimesele. Et selles suhtes mul on jällegi hea meel, et läbi selle webinari formaadina oleme täna saanud kaasata rohkem kuulajaid. Seega kindlasti kasutage võimalust ja esitage meie tänastele esinejatele küsimusi. Nii, aga vaatame nüüd tänast päevakava. Kell 10.30 Mihkel Kusberg Keskkonnaministeeriumist teeb sissejuhatava ettekande, kus ta annab ülevaate ringmajandusest Eestis. Peale teda siis Harri Moora, see Tallinna keskkonnakorralduse programmi juht ja vanemekspert, annab ülevaate rohkem ringhangetest. Räägib ringmajandusest ringhangeteni ja vastupidiseks, kuidas ringhanked saavad toetada ringmajandusele üleminekud. Peale teda räägib Eestis läbi viidavate ringmajanduse ja ringhangete projektide ülevaates Evelin Piirsalu, see Tallinnast. Ning peale teda Joanna Brümmel annab ettekande Hollandi kogemusest ringhangetena. Antud ettekande on siis inglise keeles. Peale Joan Brümmelit, Kadrian Jaagund, Lindströmi Eesti ja Läti asepresident, räägib Lindströmi kogemusest ja keskkonnahoidlike riigihangete õiguslikest aspektidest nende rakendamise kitsaskohtadest annab ülevaade Heleri Maigas, advokaadibüroost Fort. Ja päeva võtame kokku interaktiivse veebi paneeldiskussiooniga. Arutletakse vajadused ja väljakutsud ringmajanduse ja ringdisaini laiemaks rakendamiseks Eestis. Ja antud diskussioonis võtab osa Olavi Tammemäe Eesti Energia keskkonnajuht, Kaupo Heinma keskkonnaministeeriumist, Harri Moorasei Tallinnast ja Kadrian Jaagund Lindströmi. Ja see nüüd ma annaksingi sõna edasi Mihkel Krusbergile, kes teeb meil ettekande ringmajandusest Eestis. Nii, olen ma kuuldel? Jah, siin on kuulda. Okay. Ma kohtan lahti sinu ettekande. Et ma seda räägin mis jooksid ja mis lähia plaanis. Mihkel Krusberg, töötan keskkonnaministeeriumis keskkonnakorralduse osakonnas ja ringmajanduse teemal. Kui nüüd sa slaidi ka, siis nii vaatame. Nii. Ja siin on ka meil siis väike logo, mis on ringmajanduse või selline skeem, kuidas ringmajandust kujundada. On järgmine slaid. Ja. Et mis see ringmajandus isenesest praeguses kriisisituatsioonis näitabki, et ka sellise keskkonnaga mitte arvestava või saastev tootmine ja ka tarbimine ei ole jätkusuutlik. Ehk nii kaua kui meil ressurss on väga hea, aga sisuliselt, mida ringmajandus võtab kokku, on see, et keskkonnast väljakutsed on selleks ressursipuudus, õhusaaste,
või kas või looduse loodusega arvestamine, ehk siis on meil ümber. Et hakata sellega edasi minema. Nii, järgmine slaid. Ja siin on siis Euroopa Liidu vaade, ehk kindlasti kõik on kuulnud, et see on võis avaldatavast Green Dealist avaldatud ja 11. märts, ehk siis kaks nädalat tagasi avaldati ka uus ringmajandustegevuskava, ehk siis 2.0 ja siin on ka näha lihtsustatult, mida see ringmajandus tähendab, ehk ideaal vormis üldse protsessis kadus teki, muidugi alati tekib, aga siis võimalikult minimum viie, ehk võimalikult palju jäätmeid jõuaks ressursiks. Järgmine slaid. Siin on siis näha, et juhuliselt, et seda rohelepet saavutada, siis on vaja rakendada või just kasutada Grimmans tegevuskava tegevusi, mis siis järgmiseks neljaks aastaks saavad Euroopa Liidu tasemel siis suuna. Järgmine slaid. Ja siin on siis seitse peamist valdkonda, et seal on muidugi väga palju teisi teemasid, aga võtta kokku siis esimene on jätkusuudlik tootepoliitika raamistik, ehk siis rohkem parandusvõimalusi, tootud peaksid kauem kestma. Kindlasti ei tähenda see seda, et me nüüd ei tohiks, et me nüüd olemasolevad loogikat tootmis peaks palju muutma, aga lihtsalt peaksime arvestama, et oleks näiteks kas või info, kus need tootud on parandada võimalik, kus on võimalik varu osi saada. Teine oluline samm on võtmesektorite väärtus ahelad, ehk need ressursi ja eriti ka energiahegiilised sektorid, et nende väärtus ahelates rohkem efektiivsus saavutada. Oluline järgmiseks on jäätmeteke vältimise osa, ehk kui eelmine ringmajanduse tegevuskava keskendus siis sihtarvudel ringlusse võtul, siis nüüd on just jäätmeteke vältimise koht ja kuidas siis rohkem väärtust tuua. Korduskasutuskin on teema. Ei tasu unustada ka siis meie kõigi inimeste regioonide ja linnade ringsuse sidumist rohkem, et linnad on võtmekoht, kuna linnades on palju inimesi. Horisontaalsed teemad, olgu selleks, kuidas riimajandus näiteks kliimaga ära siduda, et seos on kindlasti olemas, lihtsalt arvuliselt on seda väga keeruline näidata. Kindlasti saab olema rahvusvaheline tegevus üheks fookuseks, kus siis Euroopa Liit saab olla maailmas eestvõdajaks ringmajanduse teemal ja kindlasti on ka Eesti on need digiettevõtted või startupid või sellised väiksed ettevõtted, kes saavad pakkuda registratsioonile tööstusel lahendusi, miks mitte ka siis laias maailmas oma potentsiaali ära kasutada. Ja alati igasuguse poliitikaga on oluline seire ehk mõõta, kuidas meil miski muutub ja me praegu siis koostama ka Eesti seisukohti, oleme saatnud ka huvigruppidele ja teised ministeeriumid on siis koostamas sisendit, et mais on plaanis valitsus jõuda nendega. Järgmine. Siin on ka selline lühi ülevaade skeemina, et oleme siis kaks aastat korraldanud ringmajanduse konverentsi, järgmine toimub tänaselt veebruaris 2021 ja eesmärk on 2021 lõpuks Eesti jaoks teha ringmajanduse arengu dokument tegevuskava. Septembris eelmine aasta siis valmis ka ringmajanduse koduleht, et seal on rohkem infot. Aga kolm võtme tegevust praegu just teil ka selle tegevuskava kontekstis on siin rohelise peal, ehk kas täna või siin tõenäoliselt täna jõuab üles ka üks hange, kus me siis kaardistame hetkeolukorda,
ja see valmib siis järgmise aasta alguseks. Samuti Norra toetusprogrammist, Euroopa majanduspiirkonna ja Norra toetusprogrammist siis toetame ringmajandustegevusi siin lähima 3 aasta jooksul. Ja siis plaanid töörus, et need on 3 olulist, kes sisendid sinna arengu dokumenti annavad, lisaks ka muidugi Euroopa Liidu tegevuskava järgne. Ja siin on ka siis erinevad tapid välja toodud, eelmine aasta siis valmis ka indikaatorite uuring, see mainitud hetkeolukorra kaardistamine, sest ma korra räägin ka lähemalt. Siis on erinevad juht- ja töörühmad ja haldtöörühmad. Kindlasti oluline on just ka huvigruppide kaasamine, et me ei tee dokumenti lihtsalt riigi jaoks, vaid laiemalt. Ja siis seal tulemus on valmiski see dokument. Järgmine. Uuring siis, siin on ka välja toodud põhisõnumid, ehk eesmärk on kaardistada, analüüsida, anda hinnang hetkeseisule ringmajanduses siis ja selgitada ka välja potentsiaalikamad valdkonnad, kus on tugevused või mis on tugevused, mis on probleemid ja võimalused. Ja siin on ka siis toodud kolmas osana hange tehakse ja siin on siis riigihanke registrist, temast on avaldakse, on plasti, tekstiili ja ehitussektor, puidu, metsa, teenindus ja toidutööstus ja siis ka jäätmevaldkonnas tuleviku järgmine. Nii, Norra programmist sisuliselt on siin 3 põhitegevust. Üks on siis ka riigi toetamine dokumentide loomisel, sealhulgas sisendi koondamine ja kaasamine. Teine suur osa on siis avaliku sektori koolitamine nõustamine ja eraldi siis ma tõin, kuna tänase teema jaoks on oluline riigihanked, siis keskkonnalik riigihankede 10 kriteeriumi ülevaatamine ja siis loomine ja loodavasti ka jõustamine. Ja kolmas suur blokk on siis teadlikus suurendav ringmajanduses ja siin on toodud kampaaniad, konverentsid ja ka siis kindlasti võistlus, koolivõistlus, mida siis korraldakse. Ja voor tõenäoliselt avaneb siin veel mais, aga see sõltub kui palju, kuidas nüüd selles olemasolevas olukorras norrakatega see tegevused lähevad. Järgmine. Ja lõpetuseks tahtsin ka välja tuua ühe projekti, kus Eesti oli partner, on siis European Policy Center. Iga 2 aasta, et siis see ka me alguseme eesistumise ajal on, siis on digi ühendamine ja kindlasti on siin digi poolel palju võimalusi just nende lahendustel, et ühe poolt nad parendavad me teadmisi, ühendusi ja ka infojagamist, samuti siis ärimudelid tootud protsessid rohkem ringsemaks teha ja tugevdada ka elanike tarbijate rolli kogu selles protsessis, et annavad suuremaid võimalusi. Järgmine. Ja siis eesmärgid esimesest juba ma rääkisin. Kindlasti oluline on just ka vajalikud mõõdikud sinna juurde saada, et praegu on väga jäätmekeskne viivas rohkem ressurssi kasutuse keskeks saada. Ja 2035 siis, kuna Eesti 2035 on ka praegu loomisel, et siis oleks juurdunud ringmajanduse mudelil baseeruv mõttelaad ja ka ettevõtlus. Järgmine. Ja siin on siis ka link meie ringmajanduse kodulehele. Ja kui mingi küsimusi on, et siis vastan praegu ja ka siis minu kontakt. Aitäh! Aitäh, Mihkel! Kas kellelgi on küsimus? Aha, ma näen, et chatboxis on üks küsimus. Kas põllumajandus on teekaardi hankest eraldatud? Ma saan aru, et praegu räägitakse sellest ringmajanduse kaardistamise hankest, et
põllumajandus otse et ei ole eraldi, et toidune tööstus on võetud lihtsalt fookusesse, aga ongi ja katsume selle kaardistamise uuringu esmane eesmärk on ka anda sisend siis uue perioodi 2021-2027 meetmetesse, et millised toetused meetmed, mida toetada, mis tegevusi ja et see uuring saanud ka sinna olulise. Kui me praegu uut perioodi planeerime, siis see on nagu üldiselt, et ringmajandus ja jäätmed ressursid tõusis oleks need teemad, aga just, et kuidas on meetmed parem disainida, et sealt jõuda ongi see, et kuna põllumajanduses on eraldi tootusprogrammid Euroopa tasemel ja kui majanduse ministeeriumil, siis kindlasti sinna ei taha minna, et hoida nagu selles, et seda ressurssitõhusust ja hoida fookuses ja mitte seda põllumajandust. Aitäh, Mihkel! Kas kellelgi on veel küsimusi? Okei, Mihkel, mina küsin sul sinu käest sellist asja, et me selgelt näeme, et kõik need eesmärgid ja seisukohad on väga kõrgelennulised, mida ongi praegu vaja. Kuidas sa näed, et mis on siiski ministeeriumi roll erinevate eesmärgid jõudmisel? No selles mõttes, et keskministeerium on kindlasti üksi. On keskministeeriumi roll olla koordineeriv, keskministeeriumi on see koordineeriv roll, aga avaliku sektori laiemalt on võttes initsiatiivi ja ka ise ära teha, et sama need riigihangete teema kas või, aga selle tegevuskava koostamine läbi siis praegu, on ikkagi see, et ka meil sellist teadmist ka ei ole, et mis on see hetkeseis ja kuhu nagu minna, et kui me võtame jäätmed, siis me teame, et meil on protsendid ja arvutusmetoodikad on praegu paigas, vahepeal muutuvad, aga ikkagi, et nad on paigas, siis ringmajandus on selles mõttes, kuna ta on nii lai teema, on väga keeruline ja need sektorid said ka valitud ühelt poolt siis kuhu Euroopa Liidu strateegilised siis valdkonnad jooksid lähevad, aga need sõttes kuid metsatööstus, mis on ka Eesti enda tugevus, et mis on ka meie see ressurss, et ja kus ka sinne puitmaja tootjad või on need termotöödud puit, et mis on nagu maailmas ka nagu tõsiselt, mis ongi väga konkurentsivõimeline ja nii-öelda jätkusuhtlik toode, et see on see loogika, mida me ka lähtusime, et ja püüdsime just mitte liiga laialt ette võtta, et see jälle pidurdab nagu, et parem alustame nende fookussektoritega ja siis vaatame lähendame edasi. Meil tuli küsimus, kas me liigume piisalt kiiresti, kas me liigume siis ringmajanduse suunas piisalt kiiresti ja kas saaks antud protsessi kuidagi kiirendada? No kiiremini võiks alati, et kindlasti kas me enda pooltki vaatame, et seda uuringu läht üles, et oli väga keeruline juba teha, et sinna oleks oma moodi aega, aga teiselt poolt ma usun, et me saime nagu parema läht üles tulemustama sellele. Aga kuidas kiirendada, et vaatas, mis see kriis nagu praegu just mõõtabki, et selgelt ressurssi ongi vähe, ta on selle, et seda ei saagi enam kätte, mis iganes kaubanduspiirangud on tehtud. Et mingis mõttes see kriis ikkagi annab võimaluse nagu sama protsessi kiirendada, et nüüd ongi aeg ette võtta, et midagi tuleb muuta, tulebki leida neid lahendusi ja siin on juba ka majanduskonjunktsiooniministeerium need häkketonid või need häkkinud on erinevad kriisi asju, et ma arvan, et selles me Eesti tugevus meil see know-how on väga hea, kuidas neid just sellised
uusi ideid nagu genereerida ja ma arvan, et siit kindlasti võiks ka midagi välja kooruda, aga see on ja, nagu teemaks. Nii, meil tuli küsimus ka jäätmete teemal, et mida on teinud riik keskkonnaministeerium hetke seisuga, et jäätmete teket Eestis vähendada ja et jäätmed näiteks ettevõtetesse ringlusse suunata? No esmane selline lootuskiiri tegevus ongi see, mida ei Tallinn ka teeb see tekstiili jäätmete või tekstiili ringsuse uuringut, millest ise täpsemalt rääkida, kus me olime ka üks projekti partner väikses osas, et kindlasti sealt saame soovitusi, aga tekstiil on tõsine probleem selles kontekstis, et me oleme ka varem toetanud jäätmete ümbertöötlusvõimekuse suurendamist, aga selgelt tekstiil ei ole seda fookust saanud, kuna seal on tehnoloogilisi takistusi juba, nii et kindlasti me jätkame seda toetamist, aga just ümbertöötlusvõimekus toetamist, aga peame ka toetama rohkem siis seda jäätmete kogumise infrastruktuuri, et just kohalike omavalitsuste tasandil, et ikkagi kõige mõistlikum on liigiti koguda, aga see ongi, et kas iga majapidamise pealt või on mingi kogukonnas või no see sõltubki, see ajasustus teebki oma nagu selles mõttes vinkasid, et me peame leidma neid parimaid lahendusi ja just, et ja mida eraldi koguda, et selles osas me oleme ka teinud plastiliiduga kontaktis, et vaadatagi, et millised on nagu mõistlik, et kõiki plasti ei ole mõistlik eraldi koguda, aga selgelt kui kõik kokku koguda näiteks, siis on ka väga keeruline ringmajandus saavutada. Aitäh! Küsimus järgmisel aastal valmiva ringmajanduse arengu dokumenti ja tegevuskava kohta. Et mis dokument see saab olema? Kas see on eraldi seisiv dokument? Kas see on integreeritud dokument? Kas sa saaksid sellest lähemalt paari sinaga? No, jah, selles mõttes, et selle dokumenti on selline saavutuse säänemine, et kindlasti saab ta olema osa keskkonnaministeeriumi tegevuskavast või ka uuendamisel, et teatavasti siis on riigis see Eesti 2035 ja siis igal ministeeriumil on oma arengudokument, et strateegiaid sellisel kujul praegu ei looda, aga jah, tema eesmärk ongi selle tegevuskavale anda ka selline sõnastuslik eesmärgi põhisus, et me ei taha nagu jah, hakata tohutusstrateegiad või põhialused tooma, aga lihtsalt need põhimõtted, mida Eestis siis ringmajanduse teemal võiks järgida, et need siis panna sinna kirja ja kindlasti saab olema oluline rõhk just tegevuskavale, et mis on need tegevused, mida me peaksime siis lähiaastatel tegema. Suur tänu, Mihkel. Kas meil tuleb veel viimane küsimus? Vist enam ei tule, aga suur tänu sulle, Mihkel, veel kord. Huvitav ettekande eest. Ja me lähme nüüd edasi Harri Moore ettekandega. Ei see praegu jõuanud. Thank you.
Ega vist näha ei ole. Vana inimesel võtab see Teams juba tal palju aega, eks ju, et kuidas seda nüüd shareida seda. Aga ma kohe proovin teha endast kõik sõltuva. Me nägime seda ettekannat juba. Et sa tegid kõik õigesti. Tegin õigesti. Jah, võib uuesti teha. Kas nüüd on ees? Mm-hmm. Jah. Ideaalne. Tere hommikust kõigile ka minu poolt ja hea meel tõdeda, et meil on nii palju rahvast vaatamas. Siin on kaks võimalust, kas inimestele ringmajandus läheb nii palju korda või on kõik aheldatud kodudesse. Pigem vist ikka see teine pool, sellepärast, et ma kujutan ette, et pärast ühte nädalat kodus kopitamist siis kuulaks mis tahes huvitavat juttu. Ma loodan, et me siis saame teile pakkuda natukene informatsiooni ringmajandusest ja seotud teemadel ja minu oma ettekandes nüüd natukene tahakski seda teemat võibolla veel lahtistada. Mõnevõrra võibolla siis anda tagasisidet ka eelpool kõnelejale, aga tegelikult on meil päeva lõpus ju aega ka natuke väikseks aruteluks, nii et kui ma liiga pikaks oma jutuga lähen, ma juba tegelikult vaikselt lootsin, et Mihkel lõpetab varem, et ma siis saan jällegi lisa aega, et oma pikka juttu veeretada. Aga jah, et see tänane olukord on huvitav selles mõttes, et mõnes mõttes nii-öelda majanduslik olukord, mis on omakorda tekinud ju tervishoiu või ütleme sellises pandeemia tulemusel on tegelikult hästi kiiresti meile näidanud, mida tähendab kriis, mida tähendab tegelikult selline globaalne viirus, mida ta võib teha majandusele. Mõnes mõttes me olemegi jõudnud ju sellisesse olukorda, kus me vähenenud tarbimise oluliselt väiksema transporti, logistika, reiside osas tegelikult tulevikus tahaksime olla, nii et mõnes mõttes see nii-öelda tervishoiukriis, see nii-öelda koronakriis on hea nii-öelda test või mis kindlasti pakub ka keskkonnateadlastele võimalust ja majandusteadlastele muidugi siis hinnata ja vaadata, et mida sellised olukorrad isenesest tähendavad. Nüüd küsimus on see, et kas me sellest kriisist midagi õpime ja tegelikult laiemalt me ju juba tegelikult teame, et ka Euroopa komisjon mõtleb, et mis nüüd selle kriisi tulemusel muutunud majandusolukorras, et kas oleks mõistlik siis ka siin, kui me hakkame väljuma sellest kriisist, sellest küllaltki suurest majandusšokist, et kuidas siis nii neid keskkonnapoliitilisi suundumusi, milleks tänasel päeval on sisuliselt kaks põhilist lähenemist, ehk siis süsinikuneutraalsus ja ringmajandus. Need on kaks sellist olulist märksõna, mis tegelikult tänasel päeval ei saa enam käsitleda ainult keskkonnapoliitiliste suundumustena, vaid need on ikkagi väga selgesti majanduspoliitilised suundumused. Ja sellepärast muidugi me peaksime kogu seda teemat vaatama kompleksselt ja koos. Ja nii nagu ma ütlesin, see tänane olukord annab tegelikult huvitava sissevaate, et mida see siis tegelikult majandussüsteemile tähendab ja kas me üleüldse oleme suutelised tänasest küllaltki siis lineaarsest majandusmudelist nii-öelda välja tulema ja mis viisil seda teha. Nii et tegelikult selge on see, et kui me tuleme tagasi sellisesse nii-öelda teemasse ja hakkame rääkima ringmajandusest, siis me peame ka arvestama sellega, et see majandusmudel, mis täna meie elu väga palju siin mõjutab ju, ja ka tegelikult selle majandusmudeli nii-öelda võnkumised, see majandusolukorra võnkumised tegelikult ju mõjutavad ka meie heaolu ja üldist riikliku süsteemi, siis jah, et see lineaarsus on nüüd küsimus teiselt poolt, mis võiks olla nüüd siis see, mis on aseaineks. Aga selge on see, et laimas plaanis me peame selliselt tooda kasuta hülga majandusmudelilt ära liikuma. Jällegi kõrvale põikene ma ei saa mitte jällegi seda koronakriisi mitte siin välja toomata jätta, sest et tänasel momendil tegelikult selline majanduslangus mõjutab ka fossiilse toorme hinda, see kukub alla. Tulemuseks on see, et teise see toorme
konkurentsivõime ei ole nii hea enam, et jällegi see on nagu huvitav vaadata, et mis siis lõppkokkuvõttes hakkab tulevikus saama. Aga siiski, et pikas perspektiivis on selge, et, et selline üldine keskkonnakriis, eelkõige toorme kättesaadavus, esmase toorme kättesaadavus, selle hinnavolatiilsus ja piiratud ressursid on need, mis, mis meile lõppkokkuvõttes ikkagi selle suure ja olulise ja tõesti ja sellise kriisi võivad tekitada, mis meil oleks mõistlik kindlasti vaab täna hakata vältima. Ja sellepärast on meil vaja siis uut lähenemist ja sellepärast me räägime täna ka ringmajandusest. Ja selge on see, et tänane selline väärtuse äraviskamisel põhinev majandusmudel, noh teada olevalt ju tegelikult 70-80% igapäev tarbitavatest toodetest me viskame sisuliselt vahetult peale tarbimist ära, et see on selgelt mitte väga jätkusuutlik ja siin me peame leidma uue lahenduse. Nüüd, mis puudutab ringmajandus, siis siin ma ei hakka seda teemat väga pikalt lahti tooma, sest ma kujutan ette, et suurem osa meie üritusel või meie webinaari kuulajatest ringmajandusest üht-teist teavad, aga siiski nii palju võib-olla, et noh, selline ringmajanduse rõhk või temaatika on Eestis ja ka võib-olla laiemalt tihti peale jäänud pigem jäätmed keskseks. Ja selles suhtes muidugi peaks ütlema, et ringmajandus on palju laiem mõiste. Ja tänasel päeval on huvitav jah, jälgida, et ringmajanduse mõiste iseenesest seda käsitletakse juba väga-väga laialt, seda on integreeritud väga laiades erinevatesse valdkondadesse. Nüüd uus huvitav areng on see, et me peaksime rääkima juba rohkem digitaalmaailmast ja digijäätmetest või prügist ja selle keskkonnamõjust. Ja ka siin tegelikult me näeme, et sellised ringsed lähenemised ja ärimudelid on tegelikult võimalus ka selles valdkonnas oluliselt seda keskkonnamõju vähendada ja tegelikult ka selle sektori jätkusuutlikust ja võib-olla suurendada just selle digisektori nii-öelda olulisust, kui me räägime tuleviku ringmajanduse ärimudelitest. Nii et see on huvitav teema ja eriti Eesti jaoks on see oluline ja ma märkasin ühe silmaga ka, et ministeeriumil on see nii-öelda IT ja digivalkond ühe prioriteet valdkonnale välja toodud, mis ma arvan on kindlasti mõistlik. Ja tulles tagasi veel jah, selle selgituse juurde, et kõigil oleks klaar, ehk siis jah, et me ei saa ringmajanduse puhul rääkida ainult sellisest jäätmete ringlusse võtust, kuigi selge on see, et see on esimene ja nagu kõige alus, et kui me üldse hakkame nii-öelda järgmisi samme tegema, siis me peaksime kõigepealt oma jäätmete ringlusse võtu taaskasutuse probleemi selgemalt paremaks tegema, aga ainult ringlusse võtuga tegelimine, jah, seda sa saaks nimetada pigem siis ringlusse võtu majanduseks. Ringmajandus on palju laiem ja siin tegelikult me peaksime eelkõige ikkagi suunduma toodete ja tarbimise osas väärtuse hoidmise suunas. Ehk siis eesmärk ei ole niivõrd tootega seotud ringi või ütleme materjali ringi kiire kinnipanemine ja nii-öelda väikeste ringide initseerimine läbi massilise ringlusse võtu, vaid pigem me peaksime ikkagi neid ringe aeglasemaks tegema. Ehk siis lõppkokkuvõttes me peaksime vältima tarbimist, tooteid ja siin on nüüd oluline tõesti ka siis kogu sellise majandusmudeli muutmine, mis tegelikult ei soodusta meil sellist olukorda, kus me tegelikult tahaksime toota vähem, toota kvaliteetsemaid tooteid, tarbida vähem. Et see on see kõik, mis siis tegelikult paneb need tänase majandusmudeli hammasrattad hirmsasti krigisema. Aga suund peab olema pigem sinna ja see on ka oluline kõigil meil meeles pidada, et kui me hakkame siis ringmajanduse strateegiaid valima, ja ka näiteks ettevõtete tasandil oma toote arendust või disainiga tegelema,
siis muidugi mõistlik oleks ikkagi sellist komplekset pilti endale teadustada. Hea meel on see, et me oleme siin nüüd viimasel ajal läbi viinud terve rea sellised ring majanduse ja ringdisaini auditid, mis on ka näidanud tegelikult, et ettevõtted vajavad rohkem aru saama sellisest kompleksest ringmajanduse strateegiate pildist. Ja oluline on ka, et ettevõtted suudaksid siis orienteeruda nendes erinevates strateegiates, mis oleks kõige sobilikumad neile ja nende toodetele teenustele ning ikkagi pürgima selle sama eelmise pildi poole, kus me ikkagi lõppkokkuvõttes üritame neid nii-öelda toote ringe aeglasemaks teha. Aga see on paras väljakutse ja ma näen, et siin kindlasti on vaja nii toetust nii ettevõtetele, kui ka kindlasti tarbijate harimist. Ja nüüd mul on siin väga keeruline slaid, ma juba selle spetsiaalselt tegin Mihklile, aga ma ikkagi kasutan seda võimalust siis teile ka näidata. Siin on keeruline orienteeruda, aga siin on sellised mõningad ettepanekud ja ka skemaatiline joonis, mis siis tahab näidata, et mis on olulised, et me saavutaksime ringmajanduse edendamisel sellist süsteemset muutust. Tegelikult ju me oleme sellest ringmajanduses ka Eestis rääkinud juba mitu aastat. Nüüd küsimus on see, et kui kaugele me oleme jõudnud, väga kaugele ei ole jõudnud, pigem me näeme, et teised riigid Euroopa Liidus kindlasti liiguvad oluliselt kiiremini. Ja tihti peale on küsimus, et kes siis mida peaks tegema. Ja noh, muidugi on õige, et ringmajanduse edendamisel on panus meil kõigil, alates avalikussektorist, erasektoril ja ka avalikusel, aga ülioluline on siin siiski avalikussektori panus ja siin muidugi hea meel on tõdeda, et nüüd on väga konkreetne kava, ikkagi see nii nimetatud ringmajanduse strateegiline dokument koostada, aga jällegi, et seda sellisest Eesti kesksest, nii-öelda Eesti mätaosast vaadatuna ja võttes arvesse neid probleeme, mis meil on siin riiklikul tasandil, ma saan aru, on pigem siis seisukoht, et mingisuguseid uusi strateegiaid, nii-öelda ministeriumi üleseid strateegiaid ei tohi tekkida, mis on muidugi väga kurb, kui me vaatame ringmajandus, siis see on selgelt üleriigiline ministeriumite ülene teema. Siis igal juhul, kui me vaatame nüüd Eesti keskselt seda, siis oleks mõistlik, kui ei ole võimalik teha sellist ministeriumite ülest strateegiat, siis tuleks ringmajandus integreerida ka teistesse asjakohastesse, riiklikesse ja kohalikesse strateegiatesse. Ja seda tuleks teha muidugi koordineeritult. Siin muidugi on küsimus, et kes see koordinaator saab olla, kas see on keskkonnaministeerium või peaks olema see hoopiski majandusministeerium. Teistes edumeelsemates ringmajandust rakendanud riikides on selleks eelkõige siiski majandusministeerium, sest et nii nagu ma enne ütlesin, ringmajandus tänasel päeval on selgelt majandussüsteemi või majanduspoliitiline meede või vahend uus mudel, mida ei saa ainult keskkonna valdkonnas rakendada. Ja muidugi oluline siis poliitikameetmete õige valik, et siin on hea meel tõdeda, et teatud valdkondades need poliitikameetmeid on hakatud läbi erinevate projektide ka välja töötama, aga selge see, et riiklik toetus läbi selliste motiveerivate meetmete, alates siis kas või regulatiivsetest, aga miks mitte ka majanduslikest läbi erinevate maksu ja muude leevenduste on asjakohane. Muidugi jällegi oluline on see, et nende toetusskeemide puhul peaks olema kindlasti nii nende meetmete tulemuslikkuse mõõtmine. Meil palju räägitakse nii-öelda indikaatorites, ka me kuulsime, et ministeerium väga suur rõhk on indikaatoritel. Pigem peaks ikkagi vaatama ka selle kõrval ka üldist meetmete tulemuslikust, et me oleme palju tegelikult juba ressurssi raisanud erinevate asjade tegemiseks, aga küsimus on see, et kui tõhusad on need meetmed olnud. Riigi hangeti juurde tulema tagasi, ma loodan, et mul selleks veel üldse aega jagub, aga veel paar mõtet, mida tasuks Eestis vihjetena, kuidas oleks võimalik ringmajandus paremini võibolla integreerida sellises riigi süsteemi on kindlasti on vältimata luua ministeriumite ülesed töörühmad, et need samad ringmajanduse temaatika integreeruks siis nendesse erinevatesse
nii-öelda silotornide strateegiatest. Me juba kuulsime ühe küsimusena näiteks põllumajandusest ja nii edasi. Ehk see on vältimatu, et kui me ei saa sellist üldist ja ühtset ringmajanduse strateegiat koostada, siis ringmajandus peaks olema kindlasti nendel nii-öelda ministeriumi oma strateegiates selgesti ja koordineeritult ka olema välja toodud. See oleks teine siis nii-öelda alternatiiv sellele tänasele seisukohale, kus väga selgesti on öeldud, et me ei saa ühtset ja ministeriumi üles dokumenti luua. Erasektori puhul me täna veel natukene räägime arutelu teemas ka, aga kindlasti ringmajanduse võimekuse suurendamine ja avalikus, mis on nüüd kõige olulisem, ehk siis tarbimise ja sealhulgas ka käitumisharjumuste muutmine, mis tegelikult tundub ju lihtne, aga see sama jäätmekäitlus ja jäätmete liigiti kogumine on näidanud, et see ei ole üldse nii lihtne. Aga jah, et siis veel vihje nii palju, et ei ole mõtet jalgratast leiutada, et mul jällegi tundub, et me tahame siin Eestis ringmajanduse nii-öelda strateegilise dokumendi arendamist teha tohutult massiivselt. Kõige parem alati süsteemi torpeteerida on hakata asju kaardistama, analüüsima, et siin jällegi tasuks võtta snitti teiste riikide kogemustest. Näiteks see sama Taani ringmajanduse strateegia, kui te vaatate, siis see on selgelt kahe ministeeriumi strateegia, keskkonnaministeerium ja tööstus ja ütleme, selles mõttes majandusministeerium ja see on ainult 30 lehekülge. Tegelikult sellise 30 lehelise riikliku dokumendi, kus põhi asjad on välja toodud, võib koostada vabalt ka poole aastaga. Oluline on see, et selle käigus siis just sellisel avaliku sektori enda raames need asjad oleks hästi paika pandud, et kõik saavad aru, et need silotornid selles mõttes oleks ära lõhutud. Ja muidugi teine asi on see, et tänasel päeval on hea toon, et ka kohaliku omavalitsuse tasandile peaks ringmajandus jõudma ja siin on terve rida häid näiteid ja ma olen ka kuulnud, et Eestis ka Tallinna linn on juba küsinud ja ma arvan väga positiivselt meelestatud, et ringmajandus ja ringhanked saavad osaks ka suuremat omavalitsust sellisest üldisest majandusega, miks mitte ka keskkonnastrateegiast. Nüüd tuleme hästi kiiresti ringhangete juurde. Ja tegelikult kolleeg Evelin pärast mind veel natukene avab seda ringhangete teemat rohkem, et tänase ürituse korraldamise üks eesmärk oligi meil ringhangete kui ühe olulise vahendi tutvustamist, sest tegelikult paljud teised varasemad uuringud nii Eestis kui ka mujal on näidanud, et ringmajanduse rakendamisele aitab hästi kiirelt kaasa, kui riik hakkab ostma ise ringseid tooteid ja teenuseid. See on nagu väga oluline motivaator, mis aitab tegelikult kiiresti sellist ringmajandust ja sellele nagu turgu luues siis ringmajandust ka edendada. Ja siin on terve rida siis neid definitsioone ringhangete olulisest on välja toonud ka Euroopa Komisjon, seda mitmel pool rõhutatud. Laias laastus, jah, me räägime siis ringhangetest kui hangetest, mis siis toetavad ringmajanduse põhimõtete rakendamist. Ja siin tegelikult me peaksime ka rõhutama, et ringhangete puhul ei ole meil mõistlik võib-olla väga kitsalt selle juurde peatudma jääda, vaid tegelikult on ikkagi tegu keskkonnahoidlike hangete alaliigiga ja ka siin Eestis oleks meil mõistlik ringhankeid vaadata siis samas kontekstis nagu keskkonnahoidlikud hanked, millest siis täna hiljem me ka natukene räägime. Ja suuremas plaanis siis muidugi näiteks Põhjamaad täna räägivad ja Soome räägivad hoopiski jätkusuutlikest hangetest, see on veel laiem. Ja samas kõik need hanked peaksid sisaldama innovaatilisi komponente. Ehk siis see suund peaks olema sinna, et me ei osta enam lihtsalt tavalisi täna kätte saadavaid ringseid või keskkonnahoidlikuid tooteid, vaid me tegelikult peaksime selle nii-öelda hangete läbiviimisega edendama ka ja uute, kas siis ringsete innovaatiliste toodete teenuste nii-öelda turule toomist välja arendamist. Siin ongi see oluline teadustada endale, mida tihti peale meil ka Eestis eriti, mis puudutab avaliku sektori, et ei ole mõistetud, et kui me ostame nüüd näiteks recyclitud kontoripaberit, et see ongi nüüd piisav ja rohkem nagu ei peakski tegema, et sellega oleme oma linnukese nii-öelda ring, läbi ringhangete siis linnukese sellise ringmajanduse edendamisse toonud, et tegelikult see peab olema süsteemne protsess
ja siin me peaksime väga selgesti ikkagi teadustama, et mis on siis kogu selle keskkonnahoidlike ringhangete eesmärk ja seda me peaksime ka teadustama endale organisatsiooni tasandil. Kas me tahame lihtsalt osta ringseid tooted, keskkonnahoidlikud tooted või me tahaksime tegelikult läbi selle protsessiga kogu seda ringmajandust, uusi tooteid, teenuseid tegelikult anda võimalus siis nendele ka turule tulemiseks, mis on tegelikult see kõige olulisem osa ja sellele tavaliselt siiamaani tõesti avalik sektor üldse mõelnud ei ole. Et siin hästi lühidalt siis nende erinevate ringhangete tüübid, need võib laias laastus küll nüüd kolmeks jagada, siin ma olen välja tulnud neljas grupis, ehk siis kõige madalam tase, mis siis on võibolla kõige klassikalisem ja ka Eestis, kõige rohkem aru saadud ja mis osas ka mingil määral ringhankeid läbi viiakse, need on siis keskkonhoidlike ringsete toodete hankimine. Ehk siis selliste toodete hankimine, mis siis täna juba turul olemas on, lihtsalt neid osta ja sellega siis anda võimalust keskkonhoidlikele ringsetele toodetele. Aga nii nagu ma enne ütlesin, tegelik lähenemine peaks olema see, et me strateegiliselt ikkagi aitame tulla turule ja pakkuda võimalust siis läbi hangetega uudsetele ringselete toodetele ja uudsetele nii-öelda nendele teenuse tootesüsteemidele, mis on juba järgmine samm sellises innovatsioonis. Ja siin on hästi palju võimalusi, kuidas siis avalik sektor saaks tegelikult panustada just selle sama nii-öelda materjali või jäätmete vältimisele, ehk siis sellise ringmajanduse strateegilise kõrgemale tasandile, et toodete ostmine teenusena, liisimine, rentimine, kõik need uued lähendused, mis tegelikult on Eestis alles avaliku sektori poolt pigem hirmuga mõeldud ja kus tegelikult on seda hirmu palju. Ehk siis meil on ikka klassikaline konventsionaalne lähenemine see, et me ostame toote teenuse sisse ja sellega see piirdub, et tegelikult jah, et toote teenuse lahendusi me ei julge riigist tasandil eriti osta. Ja siin hiljem tänasel päeval meil on ka hea võimalus siis näha ka mõningaid näiteid ettekandeid, mis siis näitavad, et tegelikult see oleks lihtne võimalik ja tegelikult ka hästi palju panustaks ringmajandusse. Ja nüüd see viimane kõrgem tasem oleks veel see, kui me siis saaksime läbi nende ringsete ringhangetega edendada lausa uusi süsteeme, koostöövorme, eelkõige muidugi kohalikul tasandil erinevaid siis tööstussümbioosi mudelite arengud. Noh, ma arvan, et see sama koronaviirus tegelikult mõnes üks nagu oluline mõju on kindlasti globaliseerimise vähenemine ja siin me tegelikult peaksime kindlasti mõtlema kohalike nii-öelda süsteemid, ärimudelite toetamisele ja kindlasti siin nii keskkonhoidlikud kui ringsed hanked saaksid sellele kaasa aidata. Nii et see on siis lühidalt kõik. Ma vaatan, kui palju ma ajas olen püsinud. Ma nüüd põristasin jubeda kiirusega hirmul olles, et ma nagu tavaliselt söön liiga palju aega ja kuna see vorm on väga uudne, siis ma pigem otsin oma juttu tagasi. Selle võrra ma olen nüüd ka ajas ees. Nii et kui on küsimusi, siis mõned küsimused võiks esitada, aga tegelikult ma saan aru, et ma peaksin ürituse lõpus ka osalema arutelus, kus ma veel saaksin siis oma mõtteid avaldada kui vaja. Aga meil on üks küsimus Kaisalt. Mis võiks tulevikus saada toorme ja maavarade kaevandamisest, et kas see saab olla ringmajandusega kooskõlas? No kindlasti ei ole võimalik, noh, nüüd tuli hea küsimus sellepärast, et ma tegelikult alghariduse poolelt olen geoloog, eks ju, ja selles mõttes te saate aru, et ma olen rikutud mõtlemisega, aga igal juhul kaevandamine, siis ütleme esmase toorme hankimine jääb. See on paratamatu sellepärast, et nii nagu ka tänased süsteemid on näidanud, ringsed süsteemid on näidanud, siis pigem probleem on selles, et meie tooted muutuvad keerulisemaks. See tähendab seda, et me nii-öelda rakendame sellist entroopiat, et me tekitame läbi toodete kujundamise ja disaini väga keerulisi tooted, mis sisaldavad väga erinevaid aineid ja läbi selle me rikume seda korrastatust ja tulemuseks on see, et nende keerulise toodete
ringlusse võtta on väga keeruline. Jah, muidugi me võime loota, et tuleviku tehnoloogiad võibolla aitavad meil meie tooteid lihtsalt uuesti keemiliselt näiteks eraldada neid aineid, ja, aga see on kindlasti alles tuleviku teema ja lõppkokkuvõttes pigem ma arvan, et seda ei tule. Nii et igal juhul nii-öelda esmase toorme kaevandamine jätkub, aga oluline on see, et me teeme seda mõistlikult, me teeme seda pigem vähem ja nii palju kui siis looduses no, kasutas pigem siis nii-öelda looduslikke, ma pean siin silmas siis taastuvaid maavarasid ja ressursse. Aitäh, kas meil on veel küsimusi? Hetkelist ei tule. Ma küsin sult ise, Harri, et ma toon natukene teise teema sisse, et sa oled ka suur disaini guru, et kui suur osa, kui see oluline roll on just ringdisainil, ringmajandusele üleminekul. Ja tegelikult disainerite või ütleme tootearenduse roll on siin võtme kohal ja tegelikult meie nüüd siin paar aastat läbi viidud erinevad ringdisainile keskenduvad projektid, kus me oleme ettevõtetega koostöös siis vaadanud nende võimekust selles valdkonnas on näidanud, et see on kindlasti väljakutse. Ehk siis oskused ühelt poolt, just see sama oskus näha natukene kaugemale kui tavaline disainiprotsess, sest tänasel päeval disainiprotsess tavaliselt vaatab väga selgesti nagu sellise läbi tarbija vaatevinkli kogu seda tootearendust, siis ringdisain isenesest eeldab seda, et nii ettevõtjad tootearendusega tegelevad disainiga tegelevad inimesed peaksid saama palju rohkem ja paremini aru sellises globaalses süsteemist, ehk siis kus toore tuleb, kuhu ta läheb, kõik sellised lisaküsimused ja teadmised, mida on vaja endale tekitada, see võtab aega ja see eeldab ka seda, et ka meie näiteks haridussüsteem, aga ka ettevõtlustoetussüsteem oleks siis ka pädev sellist nõu ja konsultatsiooni pakkuma. Nii et siin kindlasti on veel palju teha. Aitäh. Üks küsimus tuli. Jah. Mida teha selleks, et majanduspoliitilised otsused koronakriisi järgselt võtaks arvesse ringmajanduse printsiipe ja ei kukuks tagasi vanasse lineaarsesse mudelisse? Ja see on hea küsimus. Ma kardan, et väga raske on, kui on ühiskonnas paanika, eriti poliitikute laual on rasked küsimused ja on tegelikult seda üritust ju ettevalmistades, suheldes siis no, väljaspoolt keskkonnaministeeriumit teistest ministeeriumitest inimestega, siis on selge, et tänasel päeval kogu aur ja kogu tähelepanu läheb muude küsimuste ehk pakiliste küsimuste lahendamiseks. Ja selles mõttes no, tegelikult mingil hetkel me peaksime selle küsimuse ka tõstatama ja võibolla süsteemselt siis analüüsima, aga nüüd on küsimus jah minul, kes seda peaks riiklikul tasandil tegema. Et tegelikult me näeme, et sellises kriisisituatsioonis pigem kustutatakse tuld, aga no, tegelikult on ka näha, et ka kas või selle sama tulekustutamise ehk siis konkreetselt selle viirusega tegelemiseks, aga ka muude teemade tegelemiseks on tegelikult võimekus ekspertidel teadlastel olemas. Kindlasti peaks neid kaasama nüüd. Ja ma näen, et see majanduskriis, mis nüüd selle viirus tagajärjel on tekkinud ja on veel süvenemas, saab olema väga-väga tõsine ja oluliselt hakkab ta mõjutama mitmed meie majandusvaldkondasid ja nii nagu ma ütlesin, see globaliseerumine mõnes mõttes saab löögi. Me näeme ka riikide protektsionismi suurenemist ja mitmeid selliseid teemased, mis tegelikult võivad ka hoopiski mõjuta ka näiteks Euroopa Komissioni siis Green Deali põhimõtetele pärsivalt, aga ma loodan väga, et olles Euroopa Liidu osa, me siin tegelikult saame koos ühteist teha ja ka Eestis saaks võibolla siin olla
teatud mõttes paindlik testing ground, eks ju, et meil on tegelikult siin hea võimalus neid meetmeid kiiresti testida ja ka näidata teistele. Nii nagu ka viiruse puhul on, ma arvan, ka teatud keskkonna majandusmudelite rakendamise osas meie väiksust paindlikust arvestades me võiksime olla siin esirinnas. Ja viimane küsimus. Kuidas saada ringmajanduse ülemineku protsess laiapõhjaliseks? Kas Eesti vajaks eraldi ringmajanduse töögruppi, mis oleks ministeeriumi ülene? No nii nagu me juba kuulsime, tegelikult Eestis on poliitilisel tasandil võetud selline suundumus, kus ringmajandus on keskkonnaministeeriumi rida. Kui ta sinna silotorni kinni jääb, siis laiapõhjalisusest me rääkida ei saa, eks ju, selles mõttes ei toimu siin väga suuri läbimurdeid, et sellepärast ma selle väikse vihje seal ühe slaidi peal tõingi, et üks asi on muidugi avalikusele seda teadlikustast, aga noh, see ei vii väga kaugele, et oluline on see, et nüüd sellisel poliitilisel ja ministeeriumi establishmenti osies tehtaks vastavad töörühmad. Ja see ei olegi üldsegi lihtne, et tegelikult neid teemasid on ka varem üritatud ministeriumite üleselt käsitleda, aga nii pea kui see asi kukub kellegi ministeriumi vastusvalkonnast välja, siis ka huvige kaob. Nii tegelikult see asi peaks tõusma kõrgemale ministeriumitest. Kes see võiks olla? Noh, me võime täna see päeva lõpus natuke arutleda, et kes siis, kus, kelle alla või kuidas oleks mõistlik seda laiapõhilisese saavutamiseks tuua, aga poliitiliselt peab olema kindlasti kõrgemal kui ainult keskkonnaministeerium. Aitäh, Harri. Harrile saab siis päeva lõpus veel arutelu ajal küsimus esitada. Aga praegu lähme edasi siia Evelin Piirsalu ettekandega. Tere ka minu poolt, ma siin üritan vahepeal oma slaidid ära vahetada. Oleme Harriga ühe arvuti taga. On näha, ma näen, jah. Üks hetk. Elistatakse sisse. Tere siis ka minu poolt kõigile. Jah, tõesti on tore näha, et siin see huvi on nii suur ringmajanduse vastu. Ja minu ülesanne täna on siis rääkida nendest tegevustest, mis ringmajanduse ja ringhangete vallas meil parasjagu käimas on. Et see ringmajanduse huvi on viimastel aastatel aina kasvamas ja ka see Tallinn on tegelikult selles protsessis siin kaasas olnud juba viimased paar kolm aastat, mil see siin Euroopas ja ka Eestis kande kinnitamas on ja ka tänaseks on Ka tänasel päeval on meil päris mitmeid projekte ja initsiatiive siis käimas, seal kus ka siis see Tallinnas. Ja näha on, et suur vajadus on eelkõige siis selle ringmajanduse edendamisel ettevõtete teadlikuse ja teadmiste suurendamisel, ehk et siis need ringmajanduse põhimõtteid ettevõtetele tutvustada, et mis... ei, ma ei ole. Harri siin juhendub mind kõrvalt. Et ühesõnaga, et on oluline, et ettevõtted siis saavad aru, mis ringmajandus on ja mida nemad siis ise saavad selles vallas ka ära teha. Ja sellega seoses on meil siin Eikiaga koostöös
ja ka KIK-i poolt rahastatud projekt, mis algas juba septembris 2018. Ringmajanduse ja ringdesaini võimekuse suurendamine Eesti ettevõtetes. Ja selle projekti eesmärk ongi siis tõsta eelkõige ettevõtete teadlikust ja siis panustada ka nende praktiliste teadmiste suurendamisse. Ja selles projektis siis toimusid umbes aasta aega tagasi Tartus ja Tallinnas kaks grupikoolitust. Ja loomulikult sellele eelnes ka sellise koolitusmaterjalide koostamine, mida ringmajanduse vallas varem ei olnud ja mida tegelikult saab ka edaspidi siis kasutada. Ja lisaks toimus siis eelmise aasta jooksul ka 8 ettevõttes ringdisaini auditid, millega hinnati ettevõtete ringmajanduse seal, kus ringdisaini pädevust ja võimekast ning selgitati välja ettevõtte jaoks perspektiivikad ringdisaini valdkonnad, et kus nad siis võiksid oma fookuse edaspidi panna ja millised need lahendused nende jaoks siis oleksid õiged. Ja auditi tulemusel koostati ettevõtetele ka edasine tegevuskava ringdisaini põhimõtete rakendamiseks siis nende ettevõttes. Ja tegelikult tänane seminar ongi just selle projekti lõpuseminar. Nii et on siis ka tegelikult KIK-i poolt toetatud. Ja lisaks tegelikult toimus sarnane projekt ka Lääne-Harju vallaga koostöös, kus siis samuti toimusid koolitused Lääne-Harju valla ettevõtetele. Kas seal ringdisaini auditid ka tehti? Ja samuti siis auditid. Ja lisaks on ringdisaini auditid metoodikat tutvustab ja kasutab ka disainikeskus, kes on viimasel ajal hakanud tutvustama ringdisaini põhimõtteid ja ringdisain on ka nendel selliseks prioriteetseks valdkonnaks saanud. Aga nüüd, kui me räägime ühelt poolt ettevõtete sellist valmisoluku suurendamist ja teadliku suurendamist, aga nende toodete ja teenuste tekkimist, siis nagu Harri siin tegelikult mainis juba, on oluline siis ka see nõuduse pool ja kindlasti on siin suureks oluliseks roll mängida siis avalikul sektoril, kes hangete kaudu saab seda nõudust tegelikult selliste ringtoodetele või ringsetele teenustele siis tekitada. Ja sellega seoses on meil ka üks rahvusvaheline projekt siis just ringhangete edendamiseks, et toetada üleminekut ringmajandusele ning edendada ringmajandust toetavate otsuste tegemist, siis just poliitiliste otsuste tegemist ja läbi ringhangete laiema kasutusele võtta või rakendamise. Ja seal on siis eelkõige fookuses just avaliku sektori, seal on meil umbes 10-11 partnerit eri riikidest üle Euroopa ja projekt isenest algas juba 2018 ja lõpeb selline esimene etapp selle aasta lõpus. Ja me alguses siis esmasena kaardistasime nii-öelda poliitilist ja õigusliku raamistiku partner riikides ning koguti ka erinevaid ringhangete näiteid. Ja peale selle on toimunud seal mitmeid sellised kokkusaamisi eri riikides, et siis temaatilistel teemadel kogemusi vahetada ja teadmisi suurendada. Ja tegelikult ja siis ka Eestis on toimunud huvigruppide seminare. Ja kuigi eks nüüd ole näha selles samas viiruse olukorras meil tegelikult pidi toimuma ka nüüd siin maikuus Põhja-Itaalias siis seal ühes viiruse keskuses
ka üks seminar toiduteemadel, aga eks näis, kuidas meil ka selles vallas tegevused lähevad. Aga tegelikult selle aasta jooksul me siis tahaksime välja töötada ka koostus Keskkonnaministeerium, kes on tegelikult selles projektis ka palju kaasas olnud sellist meetmepaketti, et kuidas siis ringhangete rakendamist soodustada. Ja tegelikult see ringhangete, kui me räägime ringhangete, siis ka Harri mainis, et see tegelikult väga palju siiski on keskkonnahoidlike riigihangete võtmes ka selles projektis. Ja tegelikult projekt kestab siis veel täiendavalt 2 aastat ja viimase 2021 ja 2022 me tegelikult siis toimub selle meetmepaketi rakendamine siis kõikides riikides, seal hulgas ka Eestis. Ja meil tegelikult tuleb kindlasti siin selle aasta jooksul veel mõned seminarid, et me saaksime siis ka huvirühmadega neid võimalike meetmeid põhjalikumalt läbi arutada. Et oleks nendest siis ka tõsiselt kasu. Ja mis see tänased sellised kokkuvõtted siis selles projektis on olnud, et tõesti tegelikult on need sarnased, mida siin ka Harri juba mainis, et sellise ringmajanduse ja keskkonnahoidlike riigihangete strateegia on oluline. Paljudes riikides tegelikult on juba olemas ja Eesti on tegelikult üks väheseid, kellel keskkonnahoidlike riigihangete selline strateegia või tegevuskava nagu puudub. Ja tegelikult paljud riigid või paljud partnerid siis võtavad, on ka keskenduvad keskkonnahoidlikele või siis jätkusuutlikule hangetele rääkides küll ringhangetes, aga siis keskkonnahoidlike või jätkusuutlike hangete võtmes. Aga samas on siiski näha, et see ringhangete teema on sellises lapsekingades veel ka paljudes riikides, et on üksikud riigid, kellelt on rohkem õppida ja teised siis peavad leidma ka häid võimalusi, kuidas poliitiliselt seda toetada. Lisaks on meil siin tegelikult eelmise aasta sügisel ja praegu lõpetamisel siis keskkonnahoidlike riigihangete uuring, mille tellis keskkonnaministeerium ja seal siis analüüsisime nii erinevad tootegruppe, et milliseid, kuidas see turg nii-öelda on valmis pakkuma erinevad keskkonnahoidlike tooteid. Sealgas toimus siis ka Eesti keskkonnahoidlike riigihangete süsteemi analüüs, millest ja ka õiguslik analüüs, millest siis Helleri Mail natuke põhjalikumalt räägib oma ettekandes natuke hiljem. Ja lisaks ka siis Euroopa Liidu riikmesriikide süsteemide analüüs ja see aruanne on siis praegusel hetkel tõesti lõpetamisel. Nii et lähiajal on võimalik sellega siis põhjalikumalt tutvuda. Aga sealt ja sellised põhilised üle kokkuvõtted, mis me oleme saanud teha, on see, et see poliitiline tugi on väga oluline ja poliitiline tahe, et sealt nagu hakkab see sinna alla poole ühelt näitama avaliku sektori organisatsioonidele nii-öelda, et on vaja keskkonnahoidlik kriteeriume ka hangetesse sisse kirjutada ja üldse see avaliku sektori valmis olek tegelikult kuigi ütleme keskkonnalike riigihangete temaatikat on siin peetud juba üle 10 aasta sellest räägitud ja igasugused tugi toetavaid tegevusi tehtud, siis tegelikult see valmis olek siiski jätab üsna paljuski soovida ja näha, et see toetus siiski on veel vaja. Ja erasektori valmis olek pakkuda vastavaid tooteid on siis tootegruppiti erinev. Siin praeguseks on välja valitud sellised tootegruppid, kus võiks nii-öelda keskkonnakriteeriumi rohkem arvestada, on mööbel, kontoripaber, puhastusseadmed ja kontoriiteseadmed, aga selles uuringus me siis täiendavalt valisime välja veel
viis tootegruppi ja selleks on siis printerid ja koopiamasinad, WC-potid ja pissuaarid, kraanid ja tussid ja teevalgustus. Ja maanteesõidukid ka, jah, mille kohta tegelikult on ka selline direktiiv, et milles võib-olla kõige rohkem tegelikult praegu ka keskkonnalik riigihankeid juba tehakse, kuna see surve tuleb ka Euroopa direktiividelt, et on vaja kütuse ja CO2 peale hangetis mõelda. Ja loomulikult selline üldine ühiskonna teadlikkus on seal ka oluline, et kui avalikkuse surve nõuab, et avalik sektor võiks rohkem keskkonnalike riigihankeid läbi viia, siis kindlasti see jõuab see teadmine ka hangijateni. Aga lisaks ma tahtsin siis tuua ka mõningaid näiteid veel ringhangetest, kui siin Arri tegelikult juba ka tõi välja need erinevad gruppid või et kuhu siis ringhangetes on võimalik minna, et kas jääda ainult toote tasandile või ka või minna edasi teenuse tasandile või veel kõrgemale siis nii-öelda põhjalikumalt toote ja teenusesüsteemi tasandile juba. Et siis neid näited on kõige rohkem siis võib-olla just toote tasandil, aga ma mõningaid siis toon siin välja ka Eesti kontekstis. Ma vaatan kella. Sul on veel 5 minutit välja. Jah, natuke veel aega. Mm-hmm. Aga ma võib-olla jah, hüppan siit sellest poliitilist õigusraamistikust läbi, et toetusskeemid on tõesti, et väga paljudes riikides on juba sellised koostöövõrgustikud ja kompetentsikeskused siis hangete toetamiseks loodud ja see on näha, et see on üsna põhjalikult või hästi nagu mõjub sellise teadlikkuse ja kogemuste tõstmisele. Ja meie järgmine esineja siis Hollandis kindlasti räägib ka sellest Hollandi Green Deali koostöövõrgustiku näitest põhjalikumalt. Aga kui rääkides nüüd hangetest üldiselt, siis nagu mainitud, siis toote tasand on selline kõige lihtsam, mis võib-olla praegu, kus neid näiteid kõige rohkem on, et kõige lihtsam näide on siis siin kontoripaperist, kus on kasutatud ringusse võetud paberit, et see tegelikult üsna paljudes hangetes ka sees on nii Eestis kui muudes riikides. Aga siis on siin Kopenhaagenist selline näide, kus on kasutatud koolihoonete renoveerimisel kasutatud telliseid, siis mitte uutest, vaid kasutatud telliseid. Ja kriteeriumine oli siis toodud välisseinte ehitusel, kasutati neid teliseid. Siit Eestist on siis veel tuua näide politsei- ja piirivalve hankest, kus siis, kuna seal jääb neid väga palju üle vanu vorme, et mis nendega siis teha, siis seal tegelikult koostöös disaini EKAga, jah, tehti sellised kingitused ja käpikud ja siin on erinevaid näited, mis nad nendest vormidest välja siis mõtlesid erinevaid tooteid, et see on ka selline hea võimalus ära kasutada, mitte lihtsalt ära põletada. Nüüd kui minna uute innovaatiliste toodeteni, siis on hea märgis näide ökomärgisega lasteaiast, et siin varem on olnud arjunud, et ökomärgisega on pigem tooted või teenused, aga siin siis on ka kogu lasteaed juba teenusena ökomärgisega, kus siis seest on kogu see nende tegevus on siis läbi mõeldud ja kriteeriumite põhjamadel õige märgisele vastavate kriteeriumitele.
mis on näide ka Hollandi valitsuse mööbliühishankest, kus on siis just ka korduskasutatud mööblit või siis kasutatud mööblite osi ära, et ei oleks täiesti uus mööbel, vaid et seda mööblit saaks võimalikult palju ära kasutada ja seda ei ole muidugi teinud, no seda on tegelikult näited on rohkem ka brittidelt Šotimaalt, kus siis on mõeldud nagu läbi rohkem põhjalikumalt, kuidas saaks see olemasolevat mööblit ära kasutada, mitte lihtsalt ära visata. Siis on veel hea näide Eestist, kus tooteasemel siis on hangitud teenust, on Haapsalu kunstmuru väljaku kasutusring, kus siis tegelikult ei hangitud mitte lihtsalt kunstmuru staadionile, vaid võeti seda sisse teenusena, kasutus, et renditi kunstmuru ja tingimusena, et pärast kui see kunstmuru üles võetakse, et siis pärast eemaldatakse ja käideldakse mujal taas paigandamise või ümbertöötlemise teel, et on juba hankese sisse kirjutatud, et mis saab sellest kunstmurust pärast kasutuse lõppemist ja see oli siis just renditud, mitte ei ostetud seda sisse. Ja samasugune näide on veel kord Hollandist ka vormirõivaste kohta, kus vormirõivad siis ei õmmelda spetsiaalselt vaid, ja ei ostud sisse, vaid neid liisitakse siis eelkõige. Evelin, suur tänu sulle, ma pean kahjuks sinu ettekande teatama ja lähme edasi Hollandi. Ma tegelikult olengi juba isenesest lõpetanud, see ongi kõige viimane näide, nii et jah, aitäh. Ja meil oli ka üks küsimus ringdisaini auditite kohta, aga nende juurde selle kohta saab Harri Moore siis kommenteerida hiljem arutelu ajal. Ja nüüd ma annaksingi sõna edasi Joan Brümmelile. So, Joan, we are now ready for your presentation. So, we have sound. Do you need my camera to share my screen or not? Yes, we would like to see your presentation, that would be. Yeah, the presentation, but yeah. I see my face with it. Yeah. Okay, I'll have to share. Is it visible? Yes, it is. And can everybody hear me? Well, you think so, the rest muted their microphone, I guess. Yes, but the sound works very well. Great. So, well, thank you very much for inviting me to Tallinn on this very strange way. We were supposed to be with you, but let's see how this works online. I'll talk a bit about circular procurement in the Netherlands, including our Green Deal approach, and work for the agency of our Ministry of Infrastructure and Water Management, which used to be Infrastructure and the Environment. And we are responsible for the implementation of some of the sustainability policies of this ministry. And my specific role is actually to share and learn. We have a lot of experience, which we want to share with the rest of Europe in order to get faster to a circular economy. And in the same time, a lot of stuff is happening in Europe from which we can learn. So I'll take that back to the Netherlands anytime I can. So that's my role, my position. The Earth Overshoot Day is for me a very important indicator in circular economy. Earth Overshoot Day is the day that we as a global population consumed all the resources that Earth can provide in a year's time. So ideally that would be around 31 of December or later, but as you can see, this is an image on country level. As you can see, a lot of countries have this date a lot earlier. For us, for global, it's 29 of July last year. That means that
if everybody in the world would consume the way they do, we actually need two planets. For us in the Netherlands, actually it was 4 May, so if everybody would consume like we do in the Netherlands, then we need at least 3 planets. And for Estonia, it was 26 March, which is even earlier, which means that you need 4 planets if everybody in the world would consume and use resources in the way people in Estonia do. And this is not a blame and shame slide. This is about creating and setting the urgency. It's not about idealism. It's just simple mathematics. We only have one planet, but we're using it like we have more of them. So that's a very important reason to get into circularity, because that's about using less resources and using them smarter. On a global level, United Nations created these sustainable development goals. And I think that's a way of answering this issue, because circular economy is, as we see it, is a system approach to contribute to at least 10 of these SDGs of United Nations. One of the important one and often used is responsible consumption and production, which is obviously also about procurement, but in the same time, OECD did a study last year where they just counted the number of targets that are related to procurement. Behind the SDGs, 17 SDGs, are 169 specific targets, and over 60% of these targets are directly depending on procurement to deliver. So procurement is a very important facilitating process in contributing to much more than just this goal number 12. But it's an important goal. It's where we situate it. And as you can see, it's about energy, emissions, waste and littering, pollution, resources. It's about anything that has to do with consumption and production. In the Netherlands, we say circular economy is not a goal, but it's a means to an end. It's a system, an approach that will help deliver on the 17 goals. But it's not a goal in itself, it's a way of getting there. And for us, it means that circular economy, if we see it as a system, should be sustainable. There's a theoretical way of looking at circularity, but you can close loops of toxic materials, for instance, and you don't want that. You can close loops, including creating a lot of pollution, but you don't want it. You can close loops using a lot of extra energy and having a lot of extra emissions. That's something we don't want either. We want a circular economy that's also sustainable. So for us, it's connected. Circular economy is always sustainable, otherwise it's not circular. It doesn't make sense to take care of a planet because you only have one, and in the same time pollute the planet with your emissions because you think, well, that's part of circular economy. It's not. So circular economy is always sustainable. Our National Research Center, TNO, did some calculations based on a study model that's coming from McKinsey. And for the Netherlands, they say, well, we can have a lot of savings. The added economic value is 7.3 billion euros a year. If we go to a circular economy in the Netherlands, we will have more jobs, we will have less emissions, and we will have less usage of raw materials. We will have less land and water use, and this continues. We'll have less pollution, etc., etc. So there's a lot more to gain than just materials. It's about savings, it's about creating jobs, it's about having less emissions. Circular economy and carbon emissions are directly connected, and that's very important to understand, because a lot of us in countries or regions or cities have goals and aims on sustainability, and we often measure that in carbon emissions. Understand that circular economy directly influences very positively the level of carbon emissions that you have. If you use a product twice as long as it was supposed to, then you are then you'll have 50% of the emissions that you should have, because otherwise you would have bought a new one, including all the emissions. This is a model from the Ellen MacArthur Foundation. It's called the butterfly diagram. What you see on the
left side, the green side, is the biological cycle, and the blue side on the right is the technical cycle. The line in the middle, top down, is our linear economy as it is right now. So we mine, we make products, we use the products, and we'll end throwing them away in landfill or burning them for energy recovery. For some bioproducts, energy recovery actually is a good option. So waste to energy from biomaterials might be a very good solution, but from technical products, in the end, it's not a circular solution, because when you burn waste for energy, you are destroying all the materials in it. So better, and that's the circular solution, is to have products in longer use by maintenance, give them a second and a third life, reusing, redistributing, try to fix them, refurbish them, or remanufacture them, and in the end, recycle them. You can only recycle a product for 100% if it's made from the right materials, being materials that can be recycled, but also materials that will be recycled, materials that are relevant for the waste management industry to recycle. So it's important to pay attention to that. There's no hierarchy in these circles, other than there's always a first use and there's always recycling at the end. Whatever happens in between should be of service to giving a product or its components or the materials the longest possible life at the highest possible value. So as I said, in the Netherlands, we see circular economy as a system, a systemic approach. And what you see in the top left corner, that's where it starts, sustainable use of natural resources, adding to a product life cycle chain, in production, focus on design and on closing the loop. So that's also about creating the right business models. In the use phase, be very conscious in how we use the products, and then bring them to the recycling industry, have them recycled, and adding all the materials back in the product life cycle. In reality, we still have waste. So there will always be waste in waste to energy, where we need to do something with our unsorted waste. But what we want to achieve in the systemic approach is improve the level of recyclable waste, and therefore look at waste as an indicator of circular economy. If you have less waste, if you have more recyclables, then you are performing better in your circular economy. That leads to systemic intervention, and this is almost the same picture, but this is action-driven. If you start top left again, sustainable mining and using renewables, using, for instance, bio-based materials, is a way of sustainable sourcing for a circular economy. Circular design and circular production without waste, is an intervention that together we can take in the production phase of a product. In the use phase, the intervention to take is circular procurement, and start using and reusing products, which is connected to production, because that's where the business models are made, and together we should make them work. And end of use, bring your products to recycling. So there's collection and recycling are the important interventions to get all the materials back in production again. Waste, as I said before, then should be a temporary solution. Waste to energy, at least from the technical part or from products we use. Biological products, again, sometimes can be very well managed in waste to energy plants, and that might be a very sustainable solution. So, circular procurement then, as one of the interventions, back to this slide. There are four levels of interventions, and circular procurement is the intervention that connects to the use phase of a product. Circular procurement is trying to influence the chain, trying to influence the life cycle by the use of procurement.
procurement then is the instrument to say we want products that are made of the right resources. We want products that are designed for repair and business models that are developed for reuse schemes. We take the responsibility to maintain these products in the proper way and to make the business models work, so we'll get them back to suppliers or through to somebody else if needed. And we want the waste management industry to actually start recycling whatever we deliver to them. So taking responsibility as a user in the life cycle of a product, that's what circular procurement is about. Well, why procurement? Well, first of all, procurement is how products get into organizations. Whatever you use in your organization has come in through procurement. It's bought or rented or leased. And as a government, we are an administrative organization, so we don't have any production. So the main lever we have is to stimulate circular economy is in the products that we use. Our buildings, our furniture, our car fleet, the paper clips we use, everything we use comes in through procurement. So it's an important gatekeeping process. Second reason is that procurement creates a market. By demand, we stimulate the suppliers to actually come up with circular solutions. We ask for it and we say, this is where we want to spend our money. Where they get conscious and be aware of there's a possibility that they can actually sell their sustainable and circular solutions instead of doing it in a linear way. The third reason, and that's an important one, every circular purchase leads to business activity. So whenever I ask for a more circular solution than I had before, the supplier that wins my tender is the one with a working circular business model and a calculated circular business case. So circular procurement directly leads to circular impact and circular business cases. So for us, circular procurement is a lever for circular economy. And as we say in the Netherlands, you should practice what you preach. So as a government, our prime minister said, and that's already 10 years ago, in this context, he said, we ask a lot of our society, we want them to separate their waste, we want them to get it more into repair and recycling. So we need to do it ourselves, be the role model, be the example. If any citizen asks, interesting question you want from me, but what are you doing yourself? Then our answer should be, we are working on it, we are doing it, and here's the proof of what we're piloting and what we're experimenting in. That goes for every public organization, for regions, for cities, but also for private companies. A private company is not about adding credibility to their policy, but more about adding credibility to their marketing position. If you claim to be a sustainable a company, then any customer should ask the same question, what are you doing yourself? And then the answer should be, well, I'm working on it. This is how I experiment. This is how I stimulate circular economy in my circle of influence. So the relevance of public procurement, and that's another reason to start working with procurement. Procurement is a huge lever for circular economy. It's not just a facilitating process, but it's where we spend a lot of money. In Europe, we spend 2 trillion euro every year on public procurement. That's procurement from Europe, from the member states, from the regions and provinces, from the cities, municipalities, whatever public entities we have in Europe, all together, this is what they spend in public procurement. So if you want to influence the market, there's a lot of money, which makes it very interesting for suppliers to listen to us. If we can connect and say in a few countries together, this is what we're going to ask for, and this is what we don't want anymore in a specific sector, then we together we have a lot of power in these markets. 2 trillion euros is a huge amount of money, and it's a huge lever for circular economy that way.
One of the things we found out is that there's a difference between circular potential and circular reality. Nowadays, we can come up with products that are technically perfectly fit for a circular economy, made of the right materials, designed for disassembly, schemes for repair and remanufacturing in place. We'll find a customer for it that wants to have it and that sells it back to us as a supplier. So there's a financial business model, revenue model in place. But still, we call that potential because, and that's the third part, we have to enable it. It's about the process. I was a few years ago in an office building, and the director was quite proud about this Herman Miller cradle-to-cradle furniture, because it's designed for a circular economy, it's very sustainable and even healthy. I asked him, what will you do if the chair breaks? What happens with it? And he said, well, I throw it away and I buy a new one. And that's the end of circular economy, because then you have a perfect project which technically is perfectly designed and produced for circular economy, which has the right business model in place because he bought it actually, but not a scheme in place to bring it back for repair or reuse to the manufacturer. So circular reality, the real impact, starts with collaborating, starts with working together, not only having the technical and financial specifics, but also have the process in place to actually get products back to their suppliers or get products to the right recycling institute to get everything back in product life cycles again. That's about collaboration in the supply chain, but also collaboration in your own organization. We come to that later. Circular procurement is not only about procurement, it's about the whole organization wanting to achieve circular economy. So the Dutch approach, this is our own idea of the butterfly diagram, so to say. This is our linear economy. This is what we do and what we still do actually for maybe even around 90% in the central government. This is, we buy a product, we use it for a while, then we throw it away and it becomes waste. First thing I did when I became a category manager for the waste management contracts is change the contracts into separated collection, so we would have less waste and more reusable resources. And in the same time, we started experimenting with procurement in the small cycle, try to get products back to their supplier for a second life, and in the bigger cycle, try to get resources back into production. Because there's a difference between a product that is recyclable and a product that actually will be recycled and from which the materials actually will get back into a new product which we can buy or rent or lease or whatever. We did a lot of experiments in our own operations. And in the same time thought, well, we might broaden this up because as a national government in the Netherlands, we are a big player on some accounts, but in the same time, then it's only our experiments. So these are the categories that we for ourselves worked on. And later in the Green Deal, I'll come to that. We saw that a lot of our participants actually were experimenting in the same sector. So what we did, and that's the link under the picture, you'll get the slides. Katrina takes care of that. The link below the picture is a link to English fact sheets. We have from the first Green Deal together around 80 pilots, and we bundled them in, I think, 45 fact sheets. Which we translated in English as well. And a fact sheet for your information is a kind of a two-pager explaining what we wanted to achieve, how we approached the market, and what worked and what didn't work. So you get some practical lessons learned on all these different sectors that you see here with practical examples and if possible also a contact address from someone who can firsthand give you their experience. A part of our Dutch approach also is
to be learning by doing. So what we do is we stimulate working examples, experiments, pilots. What comes out is what we analyze and share, and what we do with our knowledge is, next to sharing with professionals and students, we share it in projects to support organizations and see how our advice, how our ideas work out in practice, and in the same time creating new working examples. So stimulating is what we do in learning networks like our Green Deal. Analyzing and sharing is what experts are doing for us, and the support part is often done in European funded projects like your own. The network, the Green Deal, in the Netherlands consists of 50 participants. The commitments are very simple. You set up 2 pilots each and you share what you learn. And the basic for the success on my account is it's very practical. It's learning by doing. It's a collaborative network, peer-to-peer learning. So you learn together with organizations that are in the same situation, either buying the same product or working from the same type of organization. And the third success factor is you'll have real impact. Whatever you try with circular procurement will lead to a supplier with a working circular business case. So it will lead to real circular economy. Well, having 50 participants, we then have 100 circular pilots. These are the happy few that that signed our second Green Deal. It's about accelerating learning in a network with very simple commitments. And I think that's the basis of the success of our Green Deal. What we want is having a network of these type of learning networks in Europe. Circular economy doesn't stop at borders. We want local hubs for experience and tools to share in their own region. We see that Green Deals are really accelerators of the impact, because there are a lot more organizations experimenting because of these networks. And they can facilitate workshops and trainings for their participants. Last bullet, very important, we're working on that for this year. We want to set up an international network for these type of learning networks, for European projects. Everybody who's engaged in circular procurement should connect in an international network so that we can share in Portugal the lessons learned from Flanders, so we can share in Paris the lessons learned from the future maybe Estonian Green Deal. It's a quite simple concept, and what if you have a Green Deal with 100 working business cases? If you have 10 of them, you would have 1,000 working business cases in Europe. So we would create altogether a big amount of real impact. The lessons learned part, one of the things we did in the last year is write a book. Actually, we didn't write it ourselves, but we gave the assignment to a bureau that we are very fond of. They work quite in the same direction and ideas as we do. Copper 8 from Amsterdam, and they wrote this book, Circular Procurement in 8 Steps. It's translated. Again, the link below will lead to a downloadable PDF. And if I was in Tallinn, then I would have some hard copy books with me to share. But well, now we have to do it with the PDF. And the 8 steps are, the first and the last step are actually set. You start with definition and you'll end with contract management. What happens in between, again, the order is not that important. A lot of these stuff will happen together in the same time. But it starts with defining what circular economy means for you, and then what your ambition is. Be very sharp in that. Get your commitment in the internal organization with your clients and your budget holders. Define the need in a proper way to challenge the market. Study the different business models that market parties, that suppliers can have. And collaborate with the market. It's about collaboration. It's not a traditional
client-customer-supplier relationship, but it's much more on an equal level collaboration relationship, because only together you'll close the loop. And then select the proper tender procedure, a chapter about how to measure and award what you get offered, and in the end, contract management. And I'll say a few words on that, because contract management often is seen as the last step or even a step after procurement. But whatever we get done in the contracts, in the discussion with the market about the circular possibilities and options of a certain product that we want to buy, will deliver their results in the use phase. So whatever procurement is doing ends in the contract. But once the contract is signed, the product and the supplier should deliver on it. And that's the contract management phase. And in the Netherlands, the contract manager often is not the procurer, not the purchaser. So it's somebody else. And they need to be connected to whatever we want to achieve, because they are delivering all the ambitions that we put in the contract. If you have a contract and you want a repairable product, you select the right tender procedure, you award the winning supplier, then everything is in order in the contract. But if it's repairable and if it will be repaired or not, is what happens afterwards in the use phase. So contract management is very, very important in circular procurement. We made a small selection. The first five steps are more about the concept of circular procurement and circular economy, and the other three steps are more the technical part of procurement. You can download this book, read it. It's a 2 hours read, very easy to read, interesting graphs, and you'll have a bit more insight and background and understanding of how to proceed in your own circular procurement. So it's not an instruction, follow these 8 steps and you'll have a circular tender. It's more a process description on which levels and which issues you need to make your own choices and your own decisions. I'll share some lessons. At first, quite obvious, the obvious benefits of circular procurement. What you'll see is there's always something in it for everybody. It's about carbon footprint, materials footprint, waste, land use, water use, but also about cost savings and also about job creations, stimulating innovation, and in the end, practice what you preach, adding credibility to your own policies. That's a very important one, at least for the governments. All these are proven benefits, and if you go to the fact sheets, you find all the examples, proven benefits of circular procurement, as it is today, as we experimented with it for the last 10 years and others a bit shorter, but there's a lot of material out there already. Circular procurement then is circular economy. It's not a trick or a simple add-on in your procurement. Circular procurement is about circular economy. The knowledge and insights that you get are more often about circular economy than about procurement, because the procurement part doesn't really change that much. It's still defining your needs and finding the right supplier to deliver on that. That doesn't change. That's still the basic process of procurement, but in the context of circular economy. The second lesson is we learn to appreciate that we are working in a chain. You'll never close a loop on your own. That's one step. But the other side of working in a chain is there's so many different aspects to work on. And well, where to start, it doesn't matter. You will only change one step at a time. So start with the improvement that your supplier can deliver and that they have the energy on. So that could be in design or in optimizing the lifetime or in encouraging recycling. Doesn't matter where you start, start somewhere, because it will be impossible to get to 100% circular product anyway. If it's your first time, that won't work, but also if it's your hundredth or thousandth time, it still won't work. 100% circularity doesn't exist, at least not yet. So whatever you can do is helping improving steps
in the supply chain, in the life cycle of a product, and together with the other partners in the supply chain, creating more circularity than there was before, and based on that, set your next step again and improve again. The third lesson is about business models. There's a lot of talk about business models in circular economy. Accenture divided them in five groups. It's arbitrary, but still it's a way of looking at it. There are product service systems. There are business models focusing on product life extension, on resource recovery. There are sharing platforms, very interesting part of circular economy. And there are business models focusing on circular supply chain. In the end, for procurement, that will lead to one of these three types of contracts. Either you buy a product which you sell back to the supplier, or you buy a product which you sell through to somebody else for a second life or fifth life or whatever number of user you are, or you won't buy the product and you pay for the service, for the performance. From the left, the business models, they are made by the businesses. They should be made by the businesses. They're the ones that want to make money in the circular economy. What you often see is that any of these business models are a combination of at least two or three of the five groups of business models. Being a product service system only makes sense in circular economy if you use the product as long as possible and if you recover all the available resources in the product at the end of life. A product service system without recycling in the end of life has nothing to do with circular economy, then it's just a financial concept and it's called leasing. For procurement, it's important to understand that these business models are there, that they are from the market, from the supplier side, and that they will lead to either of these three contracts. Either you buy and you resell, or you buy and you sell through, or you pay for the service, for the performance of a product, which is called renting or leasing or whatever. Back to this slide, circular potential and circular impact. The business models are the vehicles underneath the process of collaboration. So you need to have a business model to actually make it happen. The business model is based on what's technically possible, what's financially adequate, and how to arrange it in a process. All together, the business model, the revenue model, the financial model is an important step in creating the process, enabling the process. So business models are very important for procurement people. In the same time, we see that procurement enables the impact, because whatever you agree on in the process is something you can put in your contracts. If you buy a chair and you want to return it after 5 years of use to the supplier, that will be part of your contract. If you buy a product and you want it to be repairable and repaired during its lifetime, during your use phase, it will be in your contract. So procurement enables the real impact of circular ambitions and potential. The fourth, we already talked about the butterfly diagram. It's a very comprehensive and simple way of explaining circular economy as I did before, but this is reality. Reality is that that circularity is complex. We are experimenting with circular economy in an economy that's for 90% or more linear. And we all start from our own angle, which is a regional or national, international, or on product level, or on sector level, or on materials level. All different ways of getting engaged in circular economy. None of them is wrong, but then you need to find your own way through to come to circular solutions. And finding solutions, that's all about collaboration. Collaboration in the proper supply chain, in the life cycle of your product that you're working with, and that can be within the region, that can be focusing on the materials, how they get in, how they get out, which what amount of recycled content, etc. It can also be within the sector or between sectors, where the output of the one could be the input for the other, or where you need to have a collaborative change of the suppliers, for instance, in the ICT sector, which is a global sector. So there's all different levels of working in circularity, and up till now, every step is a good step. Get started somewhere, find the right partners to collaborate with, and start working on the first steps in finding solutions.
Circular procurement, fifth lesson, is not about purchasing alone. Circular procurement is about getting your organization engaged. A first small pilot might be something which mainly rests with procurement, but after the pilot comes scaling up, and then you'll need the rest of your organization to get engaged in the repair facilities or in understanding that we don't no longer own these products, but we are leasing them, and therefore our balance sheet will change. So you need your finance department involved as well. There's a lot of bigger and smaller changes coming from circular economy. So circular procurement is using procurement as an instrument to get circular economy in your organization. And therefore it's not from procurement, but from the whole organization. The biggest impact, and that's an important one in relation to organization, the biggest impact on the circularity of your procurement, of the products that you use, is before you actually start procurement. Where the lines cut is stage one specification. That's normally the moment in time where a budget holder goes to his procurement department and says, I want to have 50 chairs, I want them red, and I need them tomorrow. And from that point, we start specifying what he wants. That's the line that goes up. And in the same time, there's less and less room for sustainability to have real gains in the process. Where if we make these type of decisions before you go to the procurement department and have procurement involved in that phase, then clients and budget holders and decision makers actually can say, we want to be as sustainable as possible, and we understand that that means something for procurement. So we understand that the way we ask for our products should be connecting to procurement much earlier, not the technical specifications, but more functional, all the type of decisions that you make before your procurement process starts. The sixth lesson, and I have two more lessons to go, it's not about telephones, but I use them as an example. It's about comparing products and comparing offers. The old telephone on the left is a product that is designed for a long lifetime. My grandfather used one of these for 65 years, was only repaired once. So basically, that is a very circular solution. It's part of the butterfly diagram, keep a product at the highest possible level in use. The iPhone on the right, well, particularly not designed for a long life. They made 10 new models in 10 years. But from model 5, they have little screws in it, and they can actually repair the screens, change the batteries, change the cameras. So they are designed for repair, and Apple is doing that and offering refurbished iPhone to the market now. For procurement people, that means you have a question, which is the most circular? And well, that depends. A product is circular if we together arrange it to be circular. The old telephone was never designed in a circular economy. We threw them all away. They all got burned for energy or just buried in landfill. The iPhone could be a perfect circular model if there's a system in place that I can bring my old iPhone back to the provider, and that he will refurbish it, and that he will bring it back to the market, or if it's an old one, retrieve all the valid materials from the old device. If that's not in place, it's not circular, even though it's repairable. If it is in place, then even a product that's not designed for circularity can be circular, because you can make an arrangement on repairing and reusing a product. So it's up to us. It depending on agreements and contracts and not on technical specifications, how circular a product is. The last lesson, and after this, my last slide, is there a magic formula? Well, on the one hand, there's not, because there's a lot of work to be done. There's no copy paste. It's always different. So circular procurement always leads to tailor-made solutions. But on the other hand, there is, and this is it, just start. Just start somewhere with a product group, start somewhere with a supply chain, with a supplier that you trust, that you can work with, and set your first steps. If you do that, you get to a bit more circular economy in your organization,
stimulating circular economy in your region, in your country, and enabling your own next step improving on that basis. Thank you very much for your attention. I think this was my presentation. Yes, it is. Thank you, Jan, for a very interesting presentation. We are a few minutes over time, but I would like to ask you one question that we got from Andrei from Enterprise Estonia. Do you have any experience with the green energy procurements? Are there any experiences in Netherlands with stimulating the market acceptance of renewable energy? Yes, well, quite a lot. Not personally, but in our country we have that. I'm just thinking what I should do with my camera. There it is. We are working with green energy, on green energy for a number of years. On the one hand, looking at our buildings on using less and less energy, and on the other hand, trying to buy the most sustainable energy that we can. I personally don't have any specific experience with that, but if needed, I can connect people to the category manager on energy, who is buying all the energy for the central government. What I know is that they do it in auctions at the moment, because it's quite a lot of energy that we use and that we need to buy. So it's important in our own sustainability policies, and I can connect to anybody from you to the people who know best in our country. Thank you very much. It was a very interesting presentation to hear about the Dutch experience. So now we are moving on to our next presentation. In Estonian again? Yes, it's going to be, the rest is going to be in Estonian. Okay, then I wish you a very nice day. Thanks for having me. And if there's any questions, I'll make sure that Kristina gets the slides, but she can also put through all the questions and I can answer them by email or in separate calls or whatever. Yes, we'll do. We'll share them. Okay, have a nice day. Bye-bye. Thank you very much again. Bye. Nii, ja nüüd ma annaks sõna Kadrian Jaagundile Lindströmist. Tere lõunat kõigile! Mina olen Kadrian ja loodan, et mind on ilusti kuulda ja nii mu kaamera kui ka slaidid on nähtavad. Kristiina, kui ei ole, siis anna mulle teada, aga loodan, et on. Kõik toimib väga hästi praegu. Super! Tere kõigile! Tahan teiega järgmise 10-15 minuti jooksul jagada, kuidas Lindström on implementeerinud ringmajanduse põhimõtteid, millised on meie kogemused osalemisel hangetes ja natuke ka sellest, et millised võiksid olla ettevõtte seisukohast soovitused nii avalikule sektorile kui ka võib-olla suurematele erasektori ettevõtetele, kes mõtlevad jätkusuutlikkuse peale iga päevaga järjest enam, et kuidas korraldada siis ostmist ja koostada hankeid. Alustaksin. Tahaks liigutada slaidi. Nii, alustaksin võib-olla sellest, et natuke tutvustades Lindströmi, et miks me üldse tegutseme, et mis on meie siht. Ja ma arvan, et see on midagi, mis ma siiralt usun, et selline purpose või siht, sisemine drive peaks olema igal ettevõttel, igal riigil, igal avaliku sektori asutusel. See, miks Lindström tegeleb ja tegutseb üldse, on see, et me hoolime inimestest ja planeedist. Me tahame inspireerida kõiki enda ümber särama ja loomulikult aitada ettevõtetel kasvada ja kasvada jätkusuutlikult. See on see, millesse siiralt usume iga töötaja meist ja see on justkui osa meie DNA-st. Ja need on need, kui meil tekib mingi valikute koht või küsimus, siis see on see statement, millest me vastuste otsimisel lähtume.
Ehk siis selle järgi teeme me nii igapäevaseid kui ka strateegilisi otsuseid. Ja kui nüüd natuke tuua paraleeli hangetega või ostuprotsessidega, siis ma ettevõttel või avaliku sektori asutusel on väga selge purpose või eesmärk olemas, siis on ka lihtne tingimusi seada oma koostööpartneritele. Ehk siis tegelikult see sisemine DNA peaks kajastuma igas tegevuses, mida koostöös partneritega tehakse ja mille alusel muuhulgas ka ostuotsuseid tehakse. Mida Lindström üldse teeb? Et me osutame tekstiilirendi teenuseid ja see on üks ringmajanduse ärimudeli põhimõttel töötav teenus. See tähendab seda, et me hangime tekstiile, me rendime tekstiile, me hooldame ja me kindlasti tahame anda ka tekstiilidele uue elu. Tekstiilide hankimine tähendab seda, et me tegelikult igapäevaselt ennustame ette tekstiili vajadust 16 kuud ja siis kõik need protsessid, mis sealt 16 kuud nagu lähemale hakkab tulema, mis on juba, kus me laseme tekstiilist teha tööriided, tööriided tellime omale lattu, et kõik seda ette ennustamise ja forecastimise protsess on oluline selleks, et ka kõik meie partnerid saaksid oma protsess üles ehitada kõige optimeeritumalt ja jätkusuutlikul viisil. Me oleme arendanud viimased 2-3 aastat väga protsessi hankimisel, et me toodame ainult riideid, tööriideid, mida vajatakse. Ehk siis jah, suurtes massides ja analoogseid mudeleid me toodame küll ka lattu, aga kõik mudelid, mis on nii-öelda tailor-made ja rohkem spetsiifilised, meil on üle maailma võrgustik, kus 24 tunni jooksul siis lõppkasutajale vajalik tööriie valmib ja jõuab lõppkasutajani. Ehk siis hästi palju pöörame rõhkus on demand protsessi arendamisele. Me hooldame, see tähendab seda, et ma räägin sellest tööriide näitel lahti ka järgmise slaidine najal, aga me eesmärk on, et me kasutame ühte tekstiili nii kaua, kui tal on veel kaitseomadus. Kui me räägime tööriietest, siis tööriide kaitseomadus võib olla kahetine. Ta kaitseb kas siis töötajat või ta kaitseb toodet. Toodet, siin on hea näide näiteks toiduainete tööstuses, et miks peab kandma puhtaid tööriideid ikkagi selleks, et toodet kaitsta. Ja kui me räägime võib-olla mingist rasketööstusest või ma ei tea, keevitajatest näiteks, siis tööriiet ja kaitsevahendeid peab kaitsma selleks, et töötajat kaitsta. Ja võib-olla kõige olulisem, et me kindlasti anname tekstiilile uue elu, et tekstiili kasutus ei ole ühekordne. Ja näiteks võib siin tuua, et me oma hotellitekstiilidest teeme tööstuslikud õlilapid või restoranitekstiilidest, mida me rendime siis restoranidele, teeme näiteks poeskäimise riidest kotid, mida võib samamoodi tulevikus rentida, et kõike pea oma poekotte ise ostma. Ja vaipadest näiteks boksikotid, purustasutud tööriided, lähevad isolatsioonimaterjaliks ja nii edasi. Ehk siis me kasutame oma tekstiile ära maksimaalselt. Ja see tähendab seda, et me peame mõtlema selle tekstiili elu ja võimalikult pikale kasutamisele juba disainimise ja tootmise protsessis. Ehk siis võib-olla üks suuremaks tuleviku väljakutseks, mida me kindlasti oleme alles poolel teel, on see, et kuidas see tekstiil, mida töötaja näiteks tööriidena kasutab, kuidas seda juba toota selliselt ja sellisest materjalist, et pärast tema tööriideks kasutatava hea lõppu me saaksime seda tekstiili uuesti ringlusse suunata
ja anda talle uue elu. Ehk siis see disain ja tekstiil peab olema juba vastupidav võimalikult mitmekordsele kasutamisele. Et kui siin jällegi tuua paraleel ostu ja hangetega, siis hangetes täna siiski ostetakse eelkõige hinda. Ja on üsna selge, et on raske konkureerida tingimustes, kus ostetakse hinda ja madal hind tähendab sageli ka lühemat kasutusiga madalamat tekstiili kvaliteeti. Eks siis me disainime selliselt, et tooted oleksid pikaaegselt vastupidavad ja ka multifunktsionaalselt kasutatavad. Ehk siis me lähtume oma tööriietel tootmisel sellisest platformlahendusest, et võimalikult lihtne oleks kasutada tööriiete tagavaraparki ja tagavaraosasi. Et samamoodi nagu võibolla autoteeninduses, kui auto katki läheb, siis ju autot ei visata ära, vaid see parandatakse, kasutatakse varuosi. Täpselt sama me teeme tööriietega, et kui varukas läheb katki, siis meie tööriide varuosapargis platformlahendusel on võetav sellele samale tööriidele uus varukas ja me pikendame selle tööriide eluiga sel juhul uue varuke lisamisega. Me kindlasti oleme vastutustundlikud nii töö kui materjalide kasutuses, et me oma supply chaini partnereid väga regulaarselt auditeerime ja valime siiski täna ainult partnerid, kes hoolivad planeedist ja panustavad jätkusuutlikkusele. Nagu ma ütlesin, et üks asi, kuidas tekstiili võimalikult pikaajaliselt kasutada, on tekstiili hooldamine ja kindlasti tööstuslik hooldamine ja parandamine, aga teine on siis, et üks tekstiil võib olla väga mitme kasutaja kasutuses. Ehk siis ei ole personaalseid riideid. Et jah, on küll võibolla sellel Maril, kes töötab ettevõttes A, täna personaalne kittel, aga kui Mari läheb töölt ära ja sama suurusega Liida tuleb tööle ettevõttesse B, siis Mari kasutuses olev jätkuvalt töötajad kaitsev riietus liigub ettevõttesse B töötaja Liida kasutusse. Ehk siis tööriidele tuleb anda võimalikult pikk eluiga ja vahetada siis ka kasutajaid. Ja loomulikult siis tuleb arvestada ka töö iseloomu, et kindlasti siis nii hoolduse kui tekstiili osas, et see kasutatavus võib liikuda ühelt töötajalt teisele, ühest ettevõttest teisele, aga ka näiteks nii-öelda eesliini töötajalt tagaliini töötajale. Ehk siis ikkagi mõeldes selle peale, kuidas võimalikult kaua tekstiili kasutada. Täna me siis kasutame 88% oma tekstiili jäätmetest, kas siis tekstiilile uue elu andmiseks või kahjuks ikkagi ka täna veel nii-öelda kõige madalama, ehk siis tegelikult suurt lisaväärtust mitte loovaks ka energia tootmiseks. Aga meie 2025 ambitsioon on väga selgelt 100%-line tekstiilide kasutusmäär. Loomulikult selleks, et siis optimeerida ka kõiki muid ressursse nagu energia, veetootmine, CO2 jalajälg, et selleks siis kasutame tööstuslikku pesu. Ja läbi selle siis võibolla üks näide, mis siin tuua saab, on, et me taas kasutame vett. Et kui meie teenuse portfellis on erinevaid tekstiile, muuhulgas ka näiteks vahetusvaibad, siis tööriiete loputusvesi võib liikuda. Tööriiete vesi, mida me kasutame tööriiete pesemiseks, näiteks liigub vaipade eelloputusveeks. Ehk siis ka ühte seda ressurssi tuleb kasutada ja optimeerida erinevate protsesside läbi. Ehk siis anda ka sellele veele näiteks uus
taaskasutusviis. Meie eesmärk on aitada klientidel kasvada ja kasvatada nende äri jätkusuutlikul moel. Täna 8000 töötajat Eestis kasutab meie 8000 ettevõtet kasutab ja optimeerib täna oma koristusteenuseid läbi vaipade ja tualettruumis kasutatavad taaskasutatavate hügieeniliste tekstiilide ja ettevõtted on annud võimaluse umbes 65 000 töötajale täna osaleda ringmajanduse põhimõtetes kasutades tööriideid. Paraku selline ärimudel ei ole eelistatud, kui me räägime sellest, et kui me teeme hankeid, kus suurimaks määravaks kriteeriumiks on hind. Läbi hinna ostetakse pigem sellist ühekordset toodet, ühekordset teenust. Ja siin ma kindlasti tahangi rõhutada, et kus on nõudlust, seal on ka pakkumist. Et kui nüüd tagasi tulla päris algusse, et kus riik näiteks on määratlenud oma keskkonna hoidmise jätkusuutlikkuse ringmajandusega seotud eesmärgid, siis need kindlasti peaksid ka kajastuma hangetes. Need eesmärkide mõõdikud võiksid olla üheks osaks hanke tingimustel, kvalifitseerumisel ja selle hindamisel. Sest kui me hindame siiski peamiselt hinda, siis me räägime ühekordsest teenusest, tootest, kus ühte toodet kasutatakse, seda ühte särki võib-olla kasutatakse ainult ühele töötajale ja pärast selle kasutusiga see toode lõpetab olmejäätmena. Et ma siiralt usun, et see tulevik, kui me räägime, kuidas ettevõtjad ja riik ühes koos saaksid arendada ringmajandust ja jätkusuutlikkust, siis see on ainult koostöö ja suuremate hangete ja suuremate ostude puhul peavad teenuse hinnas olema väga selgelt ka kajastatud mõõdikud, mida me mõõdame arengukavades kui ambitsioonides, kuhu me tahame keskkonnasäästmisega nii riigipõhiselt kui ka globaalselt jõuda. Ja võib-olla enda teenuse, enda äriteenuse näidetel, ma toon siin mõned näited, mis lihtsalt need mõõdikud olla võiks. Need mõõdikud võiks olla tekstiilirendi teenuse puhul näiteks tekstiili taaskasutuse määr, ressursside taaskasutamine, mõõta seda, kuidas utiliseeritakse jäätmeid, millist energiat ja ressurssi kasutatakse teenuse osutamiseks, aga muuhulgas ka milliseid sisendeid lõptoote koostamiseks. Ehk siis näiteks rohkem, järjest rohkem tähelepanu pöörata ka erinevatele keskkonnasõbralike märgistusega toodetele või siis algmaterjalidele. Ja loomulikult, et kuidas siis lisaks utiliseerimisele on võimalus ka ju anda uus elu erinevatele nii teenustele kui toodetele, et kas ja kuidas seda on arvesse võetud. Loomulikult kogustsüklis CO2 jalajälje mõõtmine, aga ka kas ettevõtted on nende ettevõtetes rakendanud keskkonnajuhtimise standardeid. Ja loomulikult kõik see kokkuvõttes, siis ikkagi selline jätkusuutlik lähenemine, sotsiaalne vastutus ja panustamine kogu, mitte ainult enda ettevõttesse, ostel mitte ainult panustamine oma lühiajalistesse eesmärkidesse, vaid ikkagi ka ostude ja hangete puhul arvestada selle pikaajalist mõju. Et aga selle pikaajalise mõju arvestamiseks peabki siis lähtuma nendest mõõdikutest, mis on siis avalik sektor või ettevõtte endale jätkusuutlikkuse ja keskkonnaalal seadnud on. Minu aeg on läbi. Aitäh! Ma loodan, et sain anda natuke inspiratsiooni, kuidas ühes ettevõttes ringmajanduse printsiibid rakendatud on, mida me mõõdame, milliseid
mõõdikud jälgime ja võib-olla natuke ka suunata mõtlema erinevaid sektoreid enda suure eesmärgi peale ja siis kuidas see suur eesmärk purpose on siis seotud teie ostuprotsesside ja hangetega. Milline on riigi roll ja kuidas riik nõudluse tekitamisega saab kaasa aidata ka sellele, et ettevõtted järjest enam panustaksid. Sest lõpuks on, kui riik nõuab ettevõtetelt rohkem keskkonnasäästlikke lahendusi ja ostab neid, eelistab osta ettevõtetelt, kes panustavad keskkonda ja ringmajandusse, jätkusuutlikesse lahendustesse, siis ma arvan, et ka ettevõtted järjest enam selleks, et konkurentsis eelistatud olla, peavad ka neid investeeringuid tegema, mis pikas perspektiivis on kasulikud nii ettevõttele kui ka ühiskonnale tervikuna. Aitäh teile! Suur tänu, Kadrian! Kadrian on meil ka hiljem vestluses, et siis saate ka talle küsimuse esitada. Praegu liigume edasi Heleri Maidlase ettekande juurde, kes räägib meile siis keskkonnahoidlike riigihangete õiguslikest aspektidest. Nii, tere head kuulajad! Kas mu ühendus toimib? Jah, heli toimib ja ettekannet on näha. Väga tore! Mina olen Heleri. Hanke vaidluste või haldusvaidluste jurist advokaadibüroos Fort ja üks hästi suur osa haldusvaidlustest on siis ka just riigi hanketega seonduvad vaidlused. Ja keskkonnahoidlikud riigi hanked on üks väga hea viis, kuidas siis läbi riigi hangete mingeid suuremaid, olulisemaid väärtusi edendada. Ja tõesti ringhanked, nagu siin on ka läbi kõlanud, on võiks öelda, et lihtsalt üheks viisiks, kuidas siis keskkonna või kuidas riigihange teha keskkonnahoidlikuks. Ja enne veel, kui ma lähen nende korraldamisega seotud õiguslike kitsaskohtade juurde, natuke avan võib-olla seda tausta, et millest me siis räägime ja mis siin siis toimub. Et poolest keskkonnahoidlikud riigihanked on siis sellised üks selline nagu riigihanke viis, kus lihtsalt eelistatakse põhimõtteliselt selliseid kaupu ja teenuseid, mille olelusring jooksul on väiksem keskkonna mõju kui toodetel ja teenustel, mille puhul siis ei arvestata neid keskkonnahoidlike aspekte. Ja tuleb arvestada, et näiteks see sama nagu termin või mõiste seletus, mis mul on praegu siia slaididele pandud, see on Euroopa Komissioni selline seletav teatis antud, et tegemist ei ole legaal definitsiooniga. Ja miks ma üldse selle välja toon, et miks saab kedagi huvitama peaks, on sellepärast, et praegu just kui saab siis iga pakku ja ise määratleda, et milline hange on nagu keskkonnahoidlik või milline tingimus on keskkonnahoidlik, ja ta teebki seda läbi selle, et näiteks riigihangete registris, võib-olla te olete ka seal surfates tähele panud, et osad hanked on selliste roheliste või läbipaistvate lehekestega. Ja need siis justkui peakski olema need keskkonnahoidlikud riigihanked, kus kasutatakse keskkonnahoidlike tingimusi, aga keegi nagu ei ole ette öelnud, et milline, mis ala protsendist alates või millised tingimused on just need, mis muudavad hanke keskkonnahoidlikuks, et siis selle valiku just kui teeb hankija ise, et kasutan, ma ei tea, taaskasutatavad mingit materjali, et siis saan selle linnukese sinna just kui teha. Tõsi, praegu saab seda riigihangete registris märkida ainult kvalifitseerimistingimuste, vastavustingimuste juures ja siis hindamiskriteeriumites, et näiteks hankelepingus ka. Aga et näiteks kui tehnilises kirjanduses on see märgitud, siis see ei kajastu. No see on selline tehniline detail, aga mis võib-olla annab vaimu, et see praegu on, et praegu see ei ole väga õiguslikult niimoodi tugevalt kuidagi reguleeritud. Ja tulles nüüd siis sellise õigusliku aluse juurde, et mis alusel me üldse võime hangetes neid keskkonnahoidlike tingimusi kehtestada, et see tuleb kõik riigihangete seadusest, et
Neid võimalusi on tegelikult riigihangete seaduses antud päris palju, et alates sellest, et ühe eesmärgina on seatud just keskkonnasäästlike lahenduste kasutamine, aga ja minnes edasi siis kõigi selliste asjade juurde, et me võime kasutada neid tõesti igas etapis hankemenetluse vältel. Ja enne, kui ma alustan siis nende kitsaskohtade võib-olla kaardistamist, võikski välja tuua selle, et tegelikult kas nüüd üllatuslikult või mitte üllatuslikult õiguslike kitsaskohti võiks saada, et on isegi pigem vähe. Et see pigem on võib-olla selline müüt ja põhjendamatu hirm, et kohe kui on keskkonnahoidlik tingimus hanketingimustes näiteks sees, et siis kõik tahavad seda kohe vaidlustada ja see tuleb kaasa, ma ei tea, hulganisti suuremaid probleeme kui tavalises hankemenetluses. Olles selle teemaga mõnda aega tegelenud, ma pigem tahaks kummutada selle müüdi, et muidugi on tõsi, et hankemenetluse vältel üldiselt hankija peab teadma oma toodet, oma kaupa ja teenust, mida ta tahab, aga alati muidugi pakkujale põigus siis ka neid tingimusi näiteks vaidlustada. Aga sellegi poolest, et ei saaks öelda, et näiteks keskkonnahoidlike tingimuste kasutamisega hankemenetluses on nüüd jubedalt näiteks kasvanud vaidlustuste hulk. Et seda nagu ei ole ja samamoodi on ka mingid probleemid, mida kardetakse, et ala kui keskkonnahoidlike riigihangite puhul näiteks kasutatakse rohkem kvalitatiivset hindamist, see tähendab, et ei valita ainult odavema hinnajärgi pakkumust, et siis ka see on asi, mis tekitab probleeme. Esiteks see ei ole asi, mis on nagu nii-öelda eksklusiivselt probleem ainult keskkonnahoidlike hangete puhul, aga teiseks ka tegelikult praktika nagu või vaidlustuste praktika nagu ei tõenda sellist hüpoteesit, just kui oleks neid probleeme, siis sellega see on tulnud hästi palju. Et pigem ikkagi võiks öelda, et asi on sellises poliitilises tahtes või et see, kuna see seondub sellise aja ja ressursikuluga, siis ilma asjata, kui pole nagu sundi, siis ei hakata seda väga ikkagi nagu neid keskkonnahoidlike tingimusi sinna sisse nii-öelda toppima ka. Erinevus ja kuna praegu tegelikult Eestis polegi see kehtestatud kohustust keskkonnahoidlike tingimusi hangetes kasutada, ühe erandina on maantesõidukid, et siis kui hankelepingu esemeks on maantesõidukid, siis tõsi peab arvestama keskkonnahoidlike mõjudega ja see on siis Euroopa Liidu direktiivist tulenev kohustus. Ja mõtleks, et sellise positiivse näitena tõesti, et siis kui on kohustus, siis kõik teevad ja mõtlevad välja, kuidas seda teha, et võib-olla ka selline mõte tulevikuks. Igatahes, aga sellegi poolest on mõned asjad praktikas, mis just nagu õiguslikus mõttes võivad võib-olla tekitada küsimusi ja mõningaid probleeme. Ja nüüd ma siis sellise hankemenetluse etappide struktuuri järgi võib-olla käsitlekski mõningaid nendest aspektidest, et põhimõtteliselt, kui ma istun laua taha ja hakkan nüüd hanget korraldama, mis on need komistuskivid, mis minu teele võiksid tulla ja kuidas neid siis võib-olla ületada. Nii, esimene asi, mis me siis tegema hakkame, et näiteks kui panna paika kvalifitseerimistingimused, see on siis see kõige esimene etapp, mida just kui nagu vaadatakse hanke ja pakkumuse puhul või et kuidas siis üldse edasi minna, millised pakkumused sobivad ja edasi. Esiteks võib-olla asja on välja tuua, et tõsi, et me võime seada tingimusi seoses keskkonnahoidlikusega ka pakkujale kui isikule, mitte ainult siis pakutavale kaubale või teenusele ehk hankelepingu esemele. Ja see on täiesti okei. Küll aga siin on üks asi, millele mõelda. Et ega ei hakataks just kvalifitseerimistingimustes, mis peaksid hindama ainult pakku ja sellist kutsealas sobivust, et ega ei hakata seadma tingimusi, mis pole üldse võib-olla selle kvalifikatsiooniga seotud ja mis tegelikult teenivad hoopis hankelepingu esemega seotud huve või eesmärke. No näide. Ühes hankes hanki oli kehtestanud sellise nõude hankepassis, mis siis seostub kvalifitseerimistingimustega. Sellised tingimused, et kõik ta tahtis hankida lennukeid
ja et kõik lennukid peavad olema toodetud aastal 2000 ja pärast. Et hankepassis oli siis selline tingimus kehtestatud. Pakkuja vaidlustas seda ja siis selle vaidlustuse jooksul hankija oli selgitanud või põhjendanud sellise tingimuse seadmist sellega, et tagada keskkonna säästlikute põhimõtte rakendamine, et mida uuem lennuk, seda parem keskkonnale. Siis tegelikult vaidlustuskomisjon selle peale ütles, et selline tingimus hankepassis kehtestamisel ei olnud põhjendatud ja õiguspärane, sest kusagil mujal hankes ei olnud nii-öelda keskkonna säästlike eesmärkide või tingimuste sellist nõuet üldse sätestatud, et ei olnud öeldud, et peab olema. Et see on nagu hankelepingu esemega seotud tingimus ja siis see oleks pidanud olema näiteks vastavustingimustes või tehnilises kirjelduses, küll aga ei saa keskkonnasäästlike lennukite nii-öelda hankimist, sellist kohustus siis seada seal nagu kvalifitseerimistingimustes just kui sellele pakkuja nagu isikule. Et üks näide selles, kus et asi, mida võib nagu tähele panna, kus see pigem iseloomustab võib-olla seda, et oluline on läbi mõelda, mis eesmärki mingi tingimusega taotletakse ja siis vastavalt sellele valida nagu koht hankes, kus seda ka sätestada. Liikudes edasi vastavustingimuste juurde, mis on siis just kui nagu järgmine etapp riigihanke menetluses, noh, esiteks muidugi nendes sätestamine on juba üksesi ja pärast nende kontrollimine, pakkumuse vastavuse kontrollimine, siis et üks, nagu esimene asja, mida tähele panna, see ongi üks asja võibolla, mis on kõlanud ka hankijate seas, mis tekitab raskusi, et kuidas, et just kui kindlasti hakatakse vaidlustama seda, et miks ma olen üldse keskkonnahoidliku kaupa või teenust soovinud ja et kas see on ikkagi proportsionaalne ja kas ei ole konkurentsi piirem ja edasi, siis siin võibolla nagu rahustamaks, et tegelikult hankijal on hästi suur kaalutlusõigus, millist toodet või teenust hankida, et ühelt poolt keegi ei saa nõuda veel, kui mina siis kohustust seaduses, et hankija kindlasti hangiks keskkonnasäästlike ala keskkonnasäästlikud mööblit, aga samal ajal ma ei saa ka olla nagu pahane, kui ta seda ei tee või teeb. Ehk siis nagu selles osas on hankijal hästi suur kaalutlusruum, et mida otsustada ise ja mida ta tahab. Samal ajal tuleb tõesti hankijal säilib selline tugev kohustus ikkagi välja mõelda, et kuidas ta seda pakkumuse vastavust kontrollib. Ja siin on ka üks asi võibolla, mis on nagu hea endal läbi mõelda või selgeks teha, et üks asi on pakkumuse vastavuse kontroll. Ehk siis, et kas esitatud pakkumus vastab nendele tingimustele, mis hankija on seotud ja seda siis kontrollitakse läbi selle, et hankija on ka seadnud mingisugused nõuded dokumentidele, et milliseid dokumente peab esitama, et kontrollida pakkumuse vastavustingimustele. Nüüd täiesti teine teema on see, kas toode või nii-öelda teenus, mida hakatakse osutama, vastab nendele esitatud dokumentidele. Ja see on juba selline hilisem hankelepingu täitmise küsimus ja ei ole asi, mida tingimata hankija peaks hakkama kohe alguses kontrollima, pakkumuse vastavuse juures siis kontrollima. Näiteks on ala kõlanud küsimused või hõiked hankijate poolt, et kas ma siis pean hakkama laboris testima esitatud tooteid, et kas need vastavad nendele dokumentidele. Ja vastus on, et ei. Et nii kaugele see hankija kohustus ikkagi ei lähe, kui tema peab kontrollima, et kas alati ma tahan õiglasest kaubandusest pärit kohvi ja loen vastavaks sellise ala kohvi või nagu õiglase kaubanduse kohvi, millel on ala Fair Trade märgis. Aga ma ei pea hakkama enam kontrollima, et kas siis nüüd see kohvi, et kas alase märgis sellele kohvile on ikkagi antud nagu õiguspäraselt, et nii kaugele see kontroll kohustus ei lähe. Et see on ka võibolla üks asi, mis siis endale nagu läbi mõelda, et see ei ole tingimata see, et ma pean nüüd olema valmis kõik ise läbi katsetama ja alati kahtluse alla seadma ka neid dokumente. Samas võibolla nagu üks näide, mida siis mitte teha,
et kui muidu just kui on päris suur kaalutlusruum hankijal, milliseid tingimusi seada ja millist toodet hankida, siis näiteks on olnud selline vaidlus, kus oli küsimus koolitoidu hankes. Ja hankija oli muuhulgas tehnilise kirjelduse, mis, millele vastavus siis kontrollitakse vastavustingimuste kontrollikäigus, oli pannud sellise nõude, et kuidas see täpselt oligi, et see tooraine töötlemine peab toimuma 200 kilometri raadiuses sööklate asukohast. Seda tingimust vaidlustati ja hankija põhjendas seda sellega, et siis see just kui teenib eesmärki vähendada autotransportis seotud keskkonnamõjude suurenemist. Ja selline tingimus loeti õigusvastaseks sellepärast, et see oli nagu nii-öelda põhjendamatult piirav, kuna ei olnud kuidagi ei olnud nagu ära seotud hankija poolt see seos selle vahel, et kuidas just see raadius ja autotransporti, näiteks autotransportis tekkiv saaste on seotud laiemalt just keskkonnahoidliku eesmärgi teenimisega. Sest neid asjaolusid, mis teenivad keskkonnahoidlikkust, on selles ahelas veel väga palju ja väga mitmeid alates sellest, et kuidas see toit on toodetud või kuidas see tooraine on kasvatatud, kuidas seda töödeldakse ja nii edasi. Ehk siis, et see autotransport ei ole, on ainult üks aspekt sellest keskkonnahoidlikkusest seal ning sellise, et tegelikult kui sa kitsendad nagu geograafiliselt seda, pakkujate hulka nii palju, et siis see oli ikkagi piirav. Ehk siis see on jälle üks asi, mis läbi mõelda ja mille taha võib-olla võid ja nagu paljud on siis nii-öelda kopärdanud, et mõelda välja tõesti, et millisele tingimusele vastavust ma olen ise võimekas hankijana kontrollima, et mida ma selle eesmärgiga saavuta tahan. Samas vastavustingimustes keskkonnahoidlike tingimuste sätestamine on väga hea just selleks puhuks, kui ma tahan, et tingimata oleksid täidetud mingisugused miinimumnõuded, et alati tingimata oleks näiteks õiglases kaubanduses pärit toodese, mis minu kätte hankijana lõpuks jõuab, et siis need on asjad, mis vastavustingimustes kohe nagu siis paika panna. Nii, liikudes edasi hankelepingu tingimuste juurde. Et hankeleping seostub eelkõige siis sellega, kui juba on pakkumus vastavaks tunnistatud ja toi on siis hankelepingu täitmise faas. Siin see on lihtsalt üks viis, kus võib olla üks etapp, kus siis nagu just kui dubleerida mingisugused keskkonnahoidlikud aspektid, mis on juba nagu varasemalt näiteks ala vastavustingimustes või muudes hankedokumentides paika pandud. No näiteks üks päris näide on võib-olla RMK hanked, kus on tehnilises kirjelduses sätestatud nõue, et pakkuja peab täitma neid RMK keskkonnanõudeid metsatöödel ja siis ka hankelepingus on siis sisse kirjutatud, et peab hankelepingu täitmisel järgima RMK keskkonnanõudeid. Nüüd üks asi, mida siin tähele panna, on see, et hankelepingus ei tohiks olla nagu midagi uut lisatud, mida siis mujal hankedokumentides polnud, et kusagil mujal vastavustingimustes ega üheski muus etapis pole seatud nõuet, et kaup või teenus peab vastama õiglases kaubandus pärit tootele või nõuetele ja siis hankelepingus on sisse pandud, et siis see väga tõenäoliselt ei oleks nagu õiguspärane, sest sellega ei ole nagu arvestatud või sellist nõuet ei ole siis pakkujale varem hankemenetluse vältel seatud. Ja, et see võib-olla on hankelepingu tingimuste puhul see peamine komistuskivi. Ja liikudes edasi nüüd hindamiskriteeriumite faasi. See on, mis just kui tuleb küll enne hankelepingu täitmist ilmselgelt, aga see on, ma panin selle siia sellepärast, et see on võib-olla üks asi, mis ka nagu hästi pead valutama paneb ja samas peab tunnistama, et see on asi, mis ei ole nagu eksklusiivne ainult keskkonnahoidlikele riigihangetele, vaid üldiselt hankemenetlusele, et see on asi, millega paljud pead murravad. Nimelt, milles see hirm siis on? Hirm on selles, et
Eriti ei taheta kasutada kvalitatiivset hindamist pakkumuse hindamisel. Ehk siis, et pigem hankijad tahavad valida tunnistada pakkumus edukaks kõige madalama hinnapõhjal ja mitte kasutada siis nii-öelda hinna ja kvaliteedi suhet hindavaid kriteeriume. Ja eeskätt just sellepärast, et siis et justkui neid hindamiskriteeriume, mis on nagu subjektiivsed, et neid hakatakse vaidlustama rohkem ja et sellest justkui tekib siis rohkem sellist haldusprobleemi ja asjaajamist. Esiteks ei saaks kohtupraktika pinnalt väita, et kuidagi nende puhul see, et just selliste hindamiskriteeriumite puhul, kus võetakse aluseks nii-öelda hinnakvaliteedi suhet, soodsaimalt pakkumist, et siis nende puhul on hästi palju rohkem vaidlustusi. Et, no, esiteks neid hanketingimusi saab, riigihanke alusdokumente saab vaidlustada ja vaidlustatakse igal puhul. Ja pigem ütleks, et just see kvalitatiivne hindamine, no see on kindlasti asi, mida nüüd rohkem ärgitatakse hankijaid tegema. Euroopa Liidus on väga tugevad sellised suunised või julgustused neid rohkem kasutada. Et tundub, et see just kui hakkab, nagu see protsent hakkab tõusma ka, aga siiski. Ja miks see siis, aga no, tulles siis selle kitsaskoha juurde, et miks, mis siin see probleem on, et just kui väide, et kui ma sätestan mingi muu tingimuse, mis ei ole ainult madalaim hind, et siis see on rohkem selline subjektiivsem ja siis seda on raskem ka nagu põhjendada või sellele vastavust põhjendada. Samal ajal peab tunnistama, et tegelikult kohtupraktikas selliste hindamiskriteeriumist nagu probleemi on tekinud peamiselt siis, kui hankija pole näiteks üldse põhjendanud, et mis alusel, mis punktid on annud, et noh, et alad on pannud lihtsalt, et 5 punkti saab ilma selgitustada lihtsalt nagu, et 5, 4, 3, 2 punkti ja pole kuidagi annud, et mis siis nende taga nagu üldse seisab. See vastu, kui on juba mingil määral selgitatud, siis tihti see sellise nagu põhjendamiskünnisega täidab. Ja samas tuleb ka meeles pidada, et just keskkonnahoidlike riigihankete puhul, et siin võibolla seda subjektiivsust isegi hindamiskriteeriumites, et seda tegelikult ei esine või ei pruugi esineda nii palju, kui arvatakse, et näiteks väga levinud on just maantasidukite puhul, et on hindamiskriteeriumites sätestatud selline tingimus, et need, et ala maksimaalse arvu punkte saab selline pakkuja, kelle ala pakutavad need maantasidukid, on madalema CO2 emisiooniga ja siis vastavalt seal proportsionaalselt antakse siis kas 4, 3 või 2 või 1. No see on üks asi, mida on tegelikult hea kontrollida, võrdlemisi selge, et on küllaldaselt, ma ütleks, selliseid näiteid, mis ei pruugi olla kuidagi subjektiivsed või raskesti hinnatavad. Ja pigem ma ütleks, et pakkumuse hindamise kriteeriumites keskkonnahoidlike aspektide või tingimuste kasutamine on väga heaks meetodiks just siis, kui pakkuja tahab või hankija tahab nagu just kui premeerida pakkujaid, kes on kuidagi keskkonnasäästlikud või ja keskkonnahoidlikud oma tegevuses, et see ühtlasi, mõtleks, et annab ka selle vabadus, et tõesti ma ei pea siis nagu seal vastavustingimustes nii-öelda nahast välja ronima, et panna väga täpselt kõik need tingimused kirja ja teha enne selgeks, kas mul on ikkagi pakkujad selliste tingimuste puhul jään edasi, aga kui mul on keegi pakkuja, kes lisaks kõigile täidetud vastavustingimustele on ka oma muudes tegevustes või oma toote ja teenusega kuidagi keskkonnahoidlik, siis ma saan justkui anda nagu rohkem punkte ja ma ei pea valima alati seda madalamat hinda, mille kaudu on väga raske muid eesmärke sellised horisontaalsed eesmärke nagu täita. Et jah, et ütleks siiski, et nagu hindamiskriteeriumite puhul just see kvalitatiivne hindamine kui selline on asi, mis võib tekitada probleeme ja ma ütleks, et pigem põhjendamatuid hirme. Nii, ja veel ühest nii-öelda kitsaskohast, mis saaks kiirelt rääkida, on just see sama väärsuse nõue. See on nüüd asi, mis on üleüldiselt ka igal pool hanke menetluses ja igas etapis võib siis tulla nagu teemaks. Nimelt, kui hankija nõuab mingit konkreetselt märgist või sertifikaati, siis ta peab aksepteerima ka samaväärseid sertifikaate või märgiseid.
Ja nüüd tõsi, see selle hindamine on igavene häda, et ühelt poolt hankija ei saa lahti kohustusest olles valmis tegema selgeks, mis märgised või sertifikaadid ta loeb siis nagu sama väärseks teiste sertifikaatidega. Ja aga samas siin on ka Aga samas ei ole kindlasti põhjendus, miks mitte kasutada keskkonnahoidlike tingimusi oma riigihankes, sest see on asi, millega ala hankija peab nii kui nii tegelema tegelikult, kui ta hankedokumentid paika paneb. Ja üks asi, mida tuleb silmas pidada, on see, et need samaväärsust tõendavad dokumentid tuleb esitada kohe juba pakkumusega, et need ei saa kuidagi hiljem juurde esitada ja nii edasi. Ja aga isenesest kuidagi rohkem just kui see halduskoormus selle kontrollimisega ei tõuse. Tõsi võib tekida olukord, kus tuleb kaasata ka eksperte, et kas need sõidukid, mida tahetakse pakkuda, et kas need vastavad ka kõigile nendele tingimustele, mis on näiteks juba teadatuntud sertifikaadi alusel täidetud ja nii edasi. No näiteks on olnud vaidlus selline, kus hankija soovis hankida kohvi ja et oli tingimus sätestatud, et see peab olema õiglasest, nagu vastama õiglase kaubanduse sertifikaadile aga või sama värsele, aga samas hankija ei olnud ise määranud, et millised on siis need õiglase kaubanduse sertifikaadid, mida ta nii-öelda aksepteerib. Ja siis sellisel juhul tõsi selles vaidluses küll see ei tekitanud lõppkokkuvõttes probleeme või see ei muutnud sellist lõppseisukohta, sest et pakkuja oli esitanud sellise dokumendi või sertifikaadi, mis üldse ei tegelenud mitte kuidagi õiglase kaubandusega, ehk siis see nii kui nii ei vastanud tingimustele, aga see on taaskord üks asi, mida siis nagu meeles pidada, et peab olema just kui enne selgeks tehtud, mis on need tingimused, mis siis see samaväärsust tõendav sertifikaat peab nagu täitma või mida siis hankija nagu aksepteerib. Et kokkuvõtteks võib-olla võikski öelda, et tegelikult need õiguslike kitsaskohti on pigem vähe, arvestades sellist nagu suurt pilti keskkonnahoidlike riigihangete rakendamises, et pigem need on sellised jah, selline nagu tahe ja hirmud haldusmenetluse, halduskoormuse kasvamise osas ja need edasi, et no, need riigihangete seadus loob hulganisti võimalusi, kus ja kuidas neid kasutada. Ja võiks öelda kokkuvõttes, et need tegelikult on, riigihanked on no, väga heaks viisiks, kuidas ka keskkonnasäästlikust ja keskkonnahoidlikust edendada. Et me kõik oleme siin põhjusega webinari pidamas ja saame aru, et on keskkonnahoidlikus kui selline on asi, millele mõelda, et riigihanked ja riik suure tarbijana kindlasti saaks siin päris palju teha. Ja ma ütleks, et võimalikult, et see ei ole nii hirmus, kui võib-olla tundub. See oli minu poolt kõik. Aitäh, Heleri! Jällegi väga huvitav ettekande eest. Ja nüüd siis saame edasi liikuda meie arutelu juurde. Ma paluksin kõikidel paneelist osalejatel Harri Mooral, Kaupo Heinma, Kadrian Jaagund ja Olavi Tamme. Me peaksid kõik olema levis. Kadrian, kas sa saaksid võtta lõpetada enda ekraani jagamine? See ei ole minu ekraan, Heleri ekraan äkki. Vabandust, Heleri. Nii. Okei, aga lähme siis meie diskussiooni juurde, et kui kellegil kuulajatest tekib ka küsimus, siis panen kindlasti lisage need meie vestlusaknasse ja ma saan need siis sealt järge mööda ette lugeda. Aga esimene küsimus, mis mul oleks Kaupole. Nagu ma täna ettekannetest kuulsime ka Mihkel Krusbergi esimesest ettekannest, et me näeme, et on
väga oluline, et oleks üleriigiline strateegia, mis aitaks ringmajandust rakendada. Kuidas tagada, et ringmajandus oleks osa üleriigilisest majanduspoliitikast? Ja kuidas keskkonnaministeerium näeb, et võiks ringmajandust kui uut majandusmudelit üleriigilisena kehtestada? Minu poolt? No, eks ringmajandus ongi kui majandus või pigem sotsiaalne mudel isegi, et ja seda ei saa teha üks ministeerium, vaid seda peab tegema tervikuna, et meil oli algne plaan aastat tagasi see, et me ei tee mingit eraldi strateegiat ringmajandusosas, et me integreerime kogu selle temaatika kõikidesse teistesse kavadesse ja sellepi siis saavutame selle eesmärgi. Ja siis mingit saime aru, et tegelikult see teema on ikkagi selline, et seda peab tõstma ja upitama ja see tõttu on vajalik edasi liikuda ikkagi eraldi sellise strateegiaga. Ja ma arvan, et selles mõttes õige mõttega olnud, et kui me vaatame, kus me jõudnud oleme minu nägemus, siis ringmajandus on selline, kus ta ei ole enam keskkonnaministeeriumi nišiteema, vaid sellest räägitakse väga erinevatel tasanditel ja kui me võtame, et Eesti selline tulevikustrateegia Eesti 2035, mida siis praegu koostatakse, siis ringmajandus on ikkagi üks nendest aluspõhimõtetest ka, mida siis peaks arvesse võtma. Et me näeme jah, selles osas sellist nagu muutust mõne aasta jooksul ja võib-olla see viimane aasta eriti enne sellist erakordset olukorda, kus võib-olla ringmajandus tundub, et ei ole enam meile väga tähtis, aga pigem ta on veel tähtsam minu arvates, et olen näinud sellist muutust ja kuidas me tahaks seda veel tagada, et ilmselt Mihkel ka rääkis sellest, et meil on plaan ikkagi sellest laiapõhjalise töögruppi või pigem me nimetame seda organisatsiooniliseks struktuuriks, nii-öelda, et kuidas kaasata väga erinevad sektoreid, kaasatud riigi poole pealt tervikuna kõiki ministeeriume, et tuleks nii-öelda siis selline laiapõhjaline see dokument või dokument ise ei ole nii oluline, olulisem on pigem see põhimõtteliku kokkuleppime, et dokument on lihtsalt kokkuleppe kirjalikult. Aga pigem see, et meil on ühine arusaam, ühiselt mõtti, et hästi palju toimuks altpoolt ülesse poole seda liikumist ideede osas. Et ma usun, et see pall on pöördunud või see, et asi läheb järjest sügavamale kõikidesse riigi erinevates sektoritesse kaasaratud ka majanduses. Aitäh. Järgmine küsimus oleks Olavile. Olavi, kas sa oled meil ka levis? No, ma ikka olen täitsa levis kohe. Väga hea. Olavi, sina kui ühe Eesti kõige suurema tööstusettevõtte esindaja, et mis on sinu arvamus, mis on siiani olnud takistuseks ringmajanduse rakendamisel Eestis? No, ütleme nii, et peale selle, et ma olen Eesti energiakeskkonna juhteks, et mul on ka mõningane kogemus avalikus sektorist, küll väga lühike, ainult kuskil 15 aastat, aga selle pealt ma võin küll öelda, et ega me häid mõtteid on tekkinud ja ma olen kaupaga täiesti nõus, et ma tunnustan väga neid inimesi, kes täna on edest rohkem sellest teemast rääkima hakkanud, pean silmas siis ringmajandus. Aga ega ma ikka väga palju sellist praktilist väljundit ei ole siiamaani veel näinud. Ja kui ma suhtlen siin oma vanade kolleegidega majanduskommunikatsiooniministeeriumist ja või ka rahandusministeeriumist, siis ma saan aru, et nad ei taha üldse eriti toru võtta, et see nagu, nad ei tunne, et see on nende teema. Aga samas muidugi kaupas ütlesid jumal õiet, et see on mitte ainult majanduse, vaid ka sotsiaal teema, ta on pigem sotsiaalmajanduslik teema, on ju. Ja võibolla tasub kaaluda selle teema tõstmist ministeeriumi üle selle tasandile. No, näiteks mainisid siin Eesti 2030 strateegia tegemist, mis minu teada on praegu Riigikantselei strateegiabüroo koordineerida. Võib-olla väärib ka ringmajandus umbes sama taset mõtlemise koht siin. Nüüd, mida saaks riik teha siis veel? Peale selle, et võib-olla välja mõelda, et mis on tema roll selles
selles protsessis, et kas ta on partner või on ta kontrollija või maksukoguja. Noh, need on erinevaid võimalusi siin, aga ma arvan, et seda kõlas siin õige mitmes juba eelmises ettekandes ka läbi, et meil on olemas ju võimalused riigihangetesse need printsiibid sisse tuua. Ja samas ma tegelikult nii väga ei näe neid praktilisi väljundeid hetkel. Riik on väga tagasihoidlikult näidanud meile eeskuju. Samas on riik niivõrd massiivne tellija riigi vaates, üldse nagu riigi majanduse vaates niivõrd massiivne tellija, et kui ta võtaks siin nüüd nagu juhi rolli tegelikult ka, siis ta tõmbaks sellise massiivse omapoolse praktikaga tõmbaks ka ettevõtteid kaasa. Sest ega siis ettevõtte tasemel vaadake, mis selle ettevõtte mõte siis on, et väga küüniliselt kõlab, aga ettevõtte äri eesmärk on teenida omanikule tulemit. Kui keegi vaidleb vastu, siis ma huviga kuulaksin. Ja kindlasti valgustatud omanik on valmis ka mingi aja jooksul raha põletama ja tegema asju, mis hetkel kohe selgelt ei ole kasumlikud. Aga no see ei saa lõputult kesta, nii et siin tuleb rahulikult läbi vaadata siis ikkagi, mis on see mudel, kuidas regulatsioon ja maksusüsteem kogu seda ideed toetaksid. Ja jällegi avaliku teenistuse kogemuse pealt tahan seda öelda, et jube tore on selliseid vahvaid strateegiaid omada. Aga minu jaoks ei ole ükski strateegia usutav selle hetkeni, kui sinna taha ei tule konkreetselt tegevuskava ja nüüd ma ütlen veel rohkemgi, selle tegevuskava pead olema eelarve read. Ja kui on riigistrateegia, siis on see riiklik tegevuskava, seal on eelarve read taga ja hakkab toimuma väga konkreetne selle kava täitmise seire, raporteerimine ja nende eelarve ridade nagu investeerimine nendesse tegevustesse, mis on juba eelnevalt siis kõikide võimalike partneritega omavahel läbi räägitud ja kokku lepitud. Järgmise küsimuse ma suunaksin siis Kadirjanile, kes on ka nii-öelda meil praktiku seisukohast äkki saab vastata, et millised tuge siis teie ootaksite oma ärimudeli laiemal rakendamisel ka avalikus sektoris või mis oleks avaliku sektori roll? Hea küsimus, et võib-olla siit natuke selle mõttekäiguga edasi minna, et lõpuks iga äri tehakse ju eelkõige omanikule kasuteenimiseks. Samas natuke mõtelda edasi ja laiemalt seda mõtet, et meil tööturul suureneb järjest enam nende töötajate osakaal, kelle puhul on valik, kuhu tööandja juurde ta tööle läheb, mitte ainult see, nagu võib-olla 10 aastat tagasi, kas tööandja on piisavalt finantsvõimekas, vaid ka ikkagi ka see, et milline on tööandja selline suurem eesmärk, on siis planeedist hoolimine või ühiskonna olulised teemad. Ehk siis ka nii-öelda tööandja aspektist, nagu nii me peame sellele topikule oluliselt rohkem tähelepanu pöörama. Ja kui vaadata, et võib-olla sellised traditsioonilised tööandjad selgelt täna töötajate aspektist ka töötajate osas konkureerivad selliste startupidega ja kui nüüd mõelda, et kui me varem vaatasime ja mõõtsime ettevõtte edukust nii-öelda historical performance põhjal, ehk siis kui palju keegi on kasumit teeninud, siis startupi väärtust me mõõdame ikkagi ka tuleviku potentsiaali osas. Ehk siis tavapärased mõõdikud üleüldse on nagu nii muutuses. Ehk siis ilmselgelt ma arvan, et on oluliselt rohkem nüüd aega tähelepanu pöörata nendele mõõdikutele, mis räägivad keskkonna ambitsioonidest ja nende seostest ettevõtte eduga. Et miks mitte näiteks, et kui me räägime kasumlikkusest ja finantsnäitajatest,
siis ka keskkonnaalased ringmajanduse jätkusuutlikkusega seotud KPI-d peaksid olema tulevikus igale ettevõttele tavapärased. Et minu arust päris hea paraleel on siin, et me kõik peame esitama finantsnäiteid ja majandusaasta aruandeid korra aastas, et miks mitte kaalutleda tulevikus ka analoogset läbipaistvust keskkonnamõõdikutele. Et see oli natuke selline mõttekäik siit sellest kasumlikkusest tulenevalt ja teine mõttekäik, mis kas nüüd just riik teha saaks, aga mida me kõik ühiskonna aktiivselt osalejatena tegema peaks,